Oi, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Kual é quanto chamou? Boa tarde para todo mundo. Mocinho, sete, mocinho, sete meses tem um curso. Quem é que está na Luxemburgo está Cabo Verde para falar um mês te manda um curso urgente para Cabo Verde, mas é um curso pequenotinho, não é curso grande. É um curso pequenotinho, é, é um telefone. Quem que manda, quem que manda, quem que, quem que está na Luxemburgo, que está a Cabo Verde, ainda está pedindo. E, quem manda um telefone com alguém que está a Cabo Verde, se alguém está na Cabo Verde, e quem é que está na França, que está em Luxemburgo, antes de 10 para falar para minha tio daí não custa para trazer lá. Pa da un uns kuza pa traze, ma e ka e ka nada pisadu, e kusa pikinoti, kusa ku ta ku ten ku da mo. Boa tardi pa tudu algen, boa tardi, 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 boas ora. Di ki jetu na bera, mosinhu? Mosinhu ta fla tudu ken ki sta na Lixemburgu ki ya ta Kau Verdi pa leba un tilifoni li, pa leba un tilifoni pa nha mai, un ka atxa algen ki bai. I kenha ki sta na Fransa ki ya ten pa Lixemburgu ou di karu ou di avion ou di bisikleta ou di moto pa entra kontatu ku mi pa manda mensajen pa nha tiu da el un kusa pa el traze-m li. Também tem kusa grande, é um, é um bolsa que me deixa lá, que me esqueci lá. Mas bolsa, bolsa vazio, bolsa nada que tem, dinheiro que tem, que tem nada. Só se tem algum zequinha na beira dentro dele. Assim, um stop ali, José Real, tudo direito. Assim, um está ali, a minha vida, não está para fazer não. E trabalho está cansado. Trabalho, sabe, no tempo de férias, eu estou com férias, tempo é muito pouco. Ma nho ba ta partilha manenti pamodi ten un ten un restu di malamadu ku algen ki ka bali nada ki mesti propi. Oi nha amiga sodadi di bo mi sta li ku rostu nha besta li ta kai ta da vida li sin musi. Korason di piskador mas nen ka ta preokupa pamodi nos timenti nu ka mori nu ka sabe mo ki nu ta pasa. Ola oia oia nho sa kuzê modi Kabuverdianu ta oiau ta korda di bo oi lixanburguês. Sempri N ta pasa na faz nhas vídeos, até ben es ta gosta di nhas vídeos. Nhos ta oja kuzê modi? Algen kuma el ten bon korason, mosinhu. Modi algen kre tenta dirobau, modi algen kre tenta maguau, modi algen kre tenta fase nada, ka bu preokupa nau. Ten munti kusa ku ta nginora. Ami sta di xinelu, kriatura. Ami sta di xinelu, N sta di xinelu, N sta manxa mesmu, ta kai tra vida. Gosi labanta, toma banhu, di ki jetu, bu so treme na rostu. N ta txame-m, txame-m lenbra nha tenpu li. Mosinhu, kenha ki sta na Fransa, ki sta na Fransa, ki sta ta ben pa Lixonburgu, pur favor nhos dexa mensaji pa mi, pa N dexa un boisa la ki N meste. Pamodi N sta ta féria, N ka ta meste nha boisa, N dexa, N skese la na nha tiu. Kenha ki sta na Fransa, entra so kontatu ku mi, N ta fla undi ki el sta i el ta kontra ku nhos, el ta da nhos. El ta pa, bu ta fla undi ki sta, el ta kontra ku bo, el ta da-u. I tanbe kenha ki ta Kau Verdi, mosinhu, N ten un prenda pa nha mai, mosinhu, N ka konsigi atxa algen, un mos ki N da-i pa ba ku el, el ka ta konsigi, el ka ta konsigi ba mas pamodi el ka panha féria. Nhos sabe ki nhos tene un kusa na Europa ku ta kre leba pa Kau Verdi? Mesmu ki nu sabe kauverdianu nos é un bokadinhu runhu kunpanheru, nu ka ta kre leba so pa nu pa bo ka djuda familia. N ten tilifoni di nha mai ki N kunpra di prenda N kre manda. Sen atxa ken ki ta bai pa Kau Verdi ki ta bai pa fala ku mi, manda mensaji na privadu pa N da pa leba-m el. Si N ka atxa algen ki ta bai, N se ki N ba Purtugal, la Purtugal, si N kre N ka atxa, N ta bai la aeroportu, N ta manda pamodi kuazi ten un kusa pa N manda família la Kau Verdi, mosinhu ki ka bai i pamodi normalmenti telefoni N daba mos ki ka ta bai, ma mos ka fila ba mas, normalmenti son munti prublema, es ta bai leba pa son munti prublema di di voo ku munti trabadjada, N ka ta pidi kenha ki sta pa bai, dja N atxa algen ki ka ta bai, ma so ki ta bai so pa fogu, otu ka ta bai pa praia. Nha ki ta pidi. Ma mosinhu, nhos pa nhos N sta li, N ka tene presa. N sta ten papia dos kuza undi. N ten un dor di N ka fasi vida pamodi N ten munti kusa ki ta kontisi ke fe ta xinti mesmu burgonha di nos mesmu kabuverdianu, nhos ntende? Nhos ta ntende? Nhos oia ki dia ki nhos oia onti onti li nsin, munti algen fika ta mandan kabuverdianu matadu li na Itebruk li, li pa pé di nha kasa li kuazi. É un kusa ki u ta pensa, bu ka ta ka pensa modi é un ser umanu, bida ki sai si. Aves tanbe nos nu ta bai lonji dimas. Aves nu ta munti nos mundu ta fla rasismu ta fla munti mas, si anos aves nu ta buska tanbe, nhos ta ntende? Anos e anos kauverdianu nos e N ta fla nos e pratikamenti nos kauverdianu nos e un odimoni ki sta riba mundu si. N ta konta nhos verdadi ka nhos tera ben ma na kusa ki mi N sta ta odja ta kontisi, na kusa ki N ta odja kauverdianu ten koraji di fasi, e mas pior nen odimoni ka ten medu fasi ke kusa li nau. Abo kes algen ki sta ta oia ta sta ta fase maldadi ku kel otu, sta ta tenta fase pe oia pa mozinhu. Kauverdianu alén di nos, anos, anos nu ka ten medu mata nau. Nos kauverdianu nu ka ten medu mata algen nau. Pamodi muntu algen ta pensa mata algen, ma e da tiru ku faka mata nau. Mosinhu, ten muntu algen ki si mori ta ba diskansa. Ten muntu algen ki ta fronta algen, ta punga algen. Mi e algen ki ta anda. Faita so pa bira sai. Pamodi go? Pamodi go, mosi? Pamodi nos ku nos nu ta matrata kunpanheru. Ago ten un kusa, un ditadu ki sempri ta fladu, mosi, kel omi di riba ka ta durmi no. Pamodi nos nu ta pensa ki nu sta na maldadi. Kriola, bo tardi, bo tardi, bo tardi. Aki nu sta na maldadi ku kunpanheru. Nu ta skese munti algen. Mi ta fla un algen si el é amadu, el ten fili, el ten lus na se kaminhu, el é un algen ki ta preokupa ku se vida, el ta preokupa ku se kabésa. El ka ten ténpu di di maltrata. Ami N ta oia munti algen, N ta oia munti kusa ki nton algen ta fase. Obi, ta da-m burgónha própi, di mésmu di bu téra. Ta da-u burgónha. Alvês ta da-u noju di munti nos kabuverdianu, mosi. Ami N ten serteza ten munti algen ki ten raiba di nhas vídiu mosa. Algen ki ten raiba di nhas vídius é so algen buru. Ka bo manda vídiu di meu não mosa. Ami mi obi so kauverdianu é ton buru, ton besta, ton tolu ki mi mesmu ta dan burgonha di nhos. Bu sabe pamodi? Mosa ami N ta fasi nhas vídiu ma si algen é ka buru, é ka besta, el ta oja nha vídius el ta intende. Maior parti ki N ta fla na nha vida, N ta fla, Mosinhu, dja N fase, N ka ta kre pa nu studu pa nu fase. Má ta ten kel mai amadu, ta ten kel mai konxedu, ta ten kel algen ki ten falta di perifuzu, ta intende so ma ma N sa ta ma ma mi ma mi N ta fala di omi. Mosinhu, ami N ta fala más di mi. Sinhor ka sabe. Mi N ta fla más, má es ka ta intende. Kavinelu ta intende. Es ta da pa dodu. Má mosinhu, N ta fla nhos un kuza. Na kes poku ténpu ki N ten redi sosial li nsin, N odja kusa ki nunka N ten atxa ma kauverdianu ten koraji. Mosinhu, kauverdianu fa, nau, kauverdianu propi é un kusa ki kauverdianu ka ta fase manenti, mata kabésa ka ta mata nau. Pamodi monti algen ta pensa nau, ta fla nau, kauverdianu gosta di konfuzon, kauverdianu gosta di di pâpia. Tudu rasa ten sin. É ka tudu kauverdianu, sin, é un kauverdianu ki é bo pesoa, é un kauverdianu ki é dretu, ma é un kauverdianu ki é ma pior ki diabu, mosinhu. Dja un kauverdianu ta, ta, ta tenta fasi, ta, bon, so ta fasi, o ta tenta, bon, é ka tudu ki Deus ta dexau, ta dexa, ta dexa kontisi. É ka tudu ki, é ka tudu na mundu ki bu ta fasi ki ta da sertu, mosinhu. Oxi bu ta bu ta maltrata un algen, oxi bu ta kre tenta rabaxa un algen, oxi bu ta kre tenta kaba ku felisidadi di kel algen, oxi bu ta kre tenta pui kel algen na prubléma. Ka preokupa, Deus ta kansa mosi. Deus ta kansa, Deus ta kansa. Es ki nhos ta bu ta fla, ta fla-nu dja panha un asidenti dja móre, ta fla-nu sta ku kánser, ta fla-nu dja panha sida, ta fla-nu pamodi Deus ta kansa ku nos. Pamodi mosi nos nos é runhu mosi. Mosi ami é un kusa. Nha mãe kusa mesmo ki modi bu da ki não bu ta kla mi sta cego la ki nta fla cabo verde nos nos é ka alguém não mocinho carne hoje nku pejo só mo ki sta li mocinho nta fla nho mocinho mocinho tem kusa nha pera npassa na café nta papia ka nta nta splika nhos dreto nhos ta intende kuse ki nsa ta papia. Para passa, tô na café. Não sei assim, está tudo aqui na café, está tudo português na café. Mas se é cabo-verdiano que está dentro do café ali assim, é um grito, é uma confusão porque café. Você cabo-verdiano é tão, é um raça tão mau que não tá esquece dia a dia de manhã. Não se runho, se machucho. Ô mi oi argen modi bu da ki nau bu ta fla si mos para mo dexa algen ku si vida en pas dexa algen la ku si vida ku si familia en pas nau bo sta segu e si ku tu argen tanbe ta fla ta flanu e ka sta ku bida ta flanu dja fasi un kusa ta flanu dja desanima dja fasi un kusa o ka ta sai ku se pamodi Deus ta kansa ku bo mosinhu ta fla monti algen ta fla ma brasileru é runhu ma mintira ki kontadu brasileru é runhu klaru kauverdianu é runhu runhu sukundidu kauverdianu é kes tipu sima ratu ta morde ta sopra. Nos kabuverdianu, nos kabuverdianu, nos é un rasa bunitu, bazofu, ta rebenta zeka diabu di ki jetu, di ki jetu propi. Trabadjador promu si, sabe konporta si nu kre. Ma nos tanbe nos é ma besta ki kel ki ta seradu na Cabo Verde. Pamodi buru ta fla, bu ta fla shhh, e ta para. José da só valor, irmãos. Mozinho, eu sou Cabo Verdeano, eu sou, eu sou, mozinho, olha um coisa. Cabo Verdeano, ka pode oia Cabo Verdeano direito. Cabo Verdeano ka pode oia botar lá para frente. Credo. Cabo Verdeano ka pode oia com vida fixe. Pamodi sempre tem um tem um custa na meio que tem que inventa. Cabo-verdiano ka pudi trabadja pa ten bon karu o bon kasa. Pamodi su trabadja bu ten bon karu bon kasa es ten ki ta pui na meiu. Ta trabadja mas e ta e ta bendi droga, dje fruta e mudjer ki dal. Kel é un parti ki N ka sai pamodi ki cabo-verdiano ta pensa si. Cabo-verdiano ka pudi odja omi ku si bon mudjer dintu kasa. Cabo-verdiano ka pudi odja algin ku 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 fidju o pudi ten dos fidju o tres fidju. Pamodi senpri ta ten un un kusa na meiu. O e ta fla fidju ka di bo, o mudjer sa ta pui kornu, o e bo e isu bo e akilu. Ami kela ki N ka ta intende nos kauverdianu. Nos é nos é nkatxeu mo sinhor. Nos nu pasa tão mal na tempu ta fladu ten skravidon, ma mi parse ma skravidon era mintira. Pamo kauverdianu si ten si ten si nu fazedu skravidon nu nu ta ten nu ta ten má idukason. Ho porra! Mo sinhor yo ami aven ta ten mes i tal N ka ta sai di kasa. Poko kontra ku un sertu dimoni. Poko korta, poko kontra ku sertu algen, porque ten muntu algen ki ka bali pena kontra ku el, mosinhu. Ten muntu algen ku ta kontra ku el, mosinhu, esi e, e spinhu na bu sapatu ka ta da pa anda. E sima mai li ta kadera, ka ta da pa xinta. Mosinhu, mi é un, mosinhu, olha. Sima kel redi sosial sai li, N ta xinti animadu ku el pamodi nu ta fla ma nos nu ka ta uza kel-li pa nu fase kusa bunitu, pa nu ranja, pa nu bende, pa nu fase un nogósiu ô pa nu pa nu bende karu sima Nelu ta bende, pa nu pa nu fase pa nu pa nu fase publikason di un rostoranti, pa nu fase publikason di. Nau, anos nos redi sosial é kada vez más pa nu abri kusa falsu, pa nu koba kel algen, pa nu fla kel algen ki kel algen ku sta ta koba sta la na se vida ku se fidju ku se família ta vive trankilu. Pamodi no ta skese, djo ten munta algen ki ta skese di se filisidadi, el ta skese di propi se kabesa, pamodi preokupason di os otus sa ta nkomoda-l. Filisidadi di otu algen sa ta inpuni-l, sa ta ta entra nel di un forma, ten ki ten ki ta kontrola mosi. Ten kusa ki ta fla un kusa, kabuverdianu ka ten, ami N ta fla es ten rostu labadu di merda ves, pamodi dja N oja algen ki, mosi ten kusa ki N ta oja algen aves ta. Ta ta fase mo da ki nau, pake mi N ta fala, mi N ta papia faxi. N ta bu ta da ki nau pa pa ka bai más di ki si. Boa tardi kikiri, boa tardi, boa tardi, mo ku sta, sta dretu nau? Mosinhu ten kusa ki bu ta oia algen ta entra na kaminhu eradu, modi bu ta dja-l mas e sta dudu. Pur isu ki N ta fla nhos un kusa mosinhu, N ta oia munti e Riportaji na Brasil es ta mata el es ta mata klaru dja sabedu ma es é asasinu es ta es ta da ku faka so mexes mesmu ma kabuverdianu nos é sia nos é pa nu matrata sukundidu pa nu matrata pa nu djunta sima sta li pa N txoma ta e flanu bu koi ki kiri mo ki sta pa N txoma ta e flanu pa boka di algin é pior kusa ki ten na mundu pior kusa ki ten na mundu ago abo sta skesi go ma ku papia na nha vida. A ku rinka na di meu, ku rinka na di bo. Ka bu skese ma tanbe bu ta ten algen tanbe ki sen o ki ta rinka na di bo tanbe. E si pa trabadja propi, mi sta di feria, mi sta di fala. Pamodi, imajina un kuza. Mosinhu, yo modi un kauverdianu li nsin, di pe di nha kasa li nsin. Mosinhu, morti é un kusa duedu. Ma mi N ka dizeja morti di ningen. Mas ten munti algen ki ta buska morti más di ki kel ómi li. Más di kel ómi li buska na na vídiu ki N odja, N odja mésmu el ba ku faka pa pulísia. Mon sinhor, otoridadi é otoridadi. Otoridadi el ta sta li pa difende si kabésa ku nos povu. Má tanbê nos povu tanbê aki nu ka nu ba lonji dimás. Ka nu ba lonji dimás. Dja kel-li nen el pa ka pâpia, pamodi dja pamodi ta fladu pa ke. Morti é un kusa, ami N ka ta seta morti, ma da tiru ten munti kódi da tiru, pô-l na pé, pô-l na brasu, mas na ke na maré ki bu ta, ami N ta fla na maré ki bu foi atakadu, bu ta difende di manera ku ka ta sai. Bon, kel-li prontu, xa N ka pâpia kel-li pamodi sinon kauverdianu nhos sabe modi ki ta interpreta kusa. Mi N sa ten pâpia di kabuverdianu buru ku besta ki sta riba mundu li. N ka gosta di koba na nha live nau, N sa ta koba propi. Pa nhos kontra ku mi pa nhos da un bon na ku. Pamodi parse ma N sta ta merese, pamodi mi verdadi ki N ta fla li nsin, aves N ta fla si, nau, parse ma N merese un bon na ku. Pamodi N ta ten mo trankadu dintu kadera. Pamodi mi mo ki Deus da-m é ka so pa N kume karni nau, é ka so pa N trabadja. Mutu algen sta ku trabadju ku ku ta guarda, ma ta kunpra monti kusa ku ke dinheru ku ta trabadja. Pamodi mutu algen ki é buru, mi N ta fase nhas vídiu, ma mi nunka na nha vida, mosinha, mi N ten mensaji na nha tilifoni ki si N sai na pui tudu ku prova ki memu N ta da mandadu, un monti makakon ka ta sai dintu kasa mas. Pamodi ten kusa ki un monti algen bu ta oja li nsin bu ta fla, Santinhu! Ô dimóni, ô dimóni sukundidu. Pamodi ami, si mi, sima es ta fla mi é fofokeru, ami N ta fla ma omi ka ta bini ku mi la, ta da ô ka ta da, tudu ka ta da. Ten monti ki ka sa ta da propi. Ki gosta di bebida más di ki si fidju. N ta fla más di ki si kabésa. Ten un monti omi ki ka bali nada ki pa mudjer basa kondusin. Mi, ami propi N pode ser un di kes tanbe. Kel ki é parti pa nhos ntende. Ten un monti omi ta larga mudjer, ntu ka ta kore pa ora pa kafé ba intxi kadera di bebida. Pamodi ka ta ku mudjer kafé? Mudjer é pratu ku tene na armáriu. Kuse ki N fla di eradu ki N ka ta fla ki N fla di eradu na nha vídius pa un algen fla-m un dia. Nunka N ka limia nomi di ningen. Pamodi mi N ten más di 500, más di 500 nau, un metadi di algen ki N konxe kuazi ninhun ka ta minti ku mi nau. Nhos sabe, un metadi di mudjer ki tene maridu dentu kasa, e ten maridu so pa fla ma e ka ta rabenta kusa nau. Un metadi di omi ki ten mudjer dentu kasa, ki mudjer ta fasi tudu kusa, e ta kume so mudjer pa fora, mudjer dentu kasa e ka ta kume nau. E pa N ka fla, pa N ka fla ma es ta xatia, ma es ta amiasa, ma es ta dagi pamodi, mosinhu, nhos nhos gosta di. Ka nhos skese ma ki nhos ta bai pa nho pada, nhos ta labanta sedu pa nho bai. Aves bu pode ka txega kasa, bu pode ka txega na mi, pamodi nho pensa ma Deus ka ta kansa ku nhos. Algen ki ten korason pretu, Deus ta kansa ku el, mosinhu. Ka bu pensa pamodi algen, mosinhu, fala un kusa, si mi éra fofokeru, Pumeu N ta fla na un pais. 50 pur sentu di mudjer di Fransa ka sta ku maridu ô dja rabentadu rostu. Ami N sta ma omi dja rabenta mudjer tilifoni, dja rabenta tilifoni. Si mi é buru N ta fla N ten vídiu propi. Ten un monti kusa N ka ta fla pamodi pamodi ami N ta fasi nhas vídius. Ten un monti pamodi kabuverdianu i ten un monti ki ten faita di skola ma ka ten skola ka ten nada a ver. Ku bo e bu ser buru. Pamo buru ki é buru ta fla xitu ta para. E ta para pa e ta intende. E ta intende. Ma no kau veneka sa ta intende ma no. Mi nta fazi nhas video nta fla kusa ki ki é verdadi mosinhu. Verdadi é pa fla nta torna fla. Kenha go é kauverdianu go? Kenha é kauverdianu go ki é sima mi go? Mi go pa nten medu go di nha Patrício. Pamodi go es ka gosta di nhas vídius pa monta na verdadi, mas ta sta senpri li pa es ta kontra. Ka ta kre pa se mudjer partilha. Abo inda N ka kumi nho mudjer inda no, kela ki N ka fasi inda, nho pidiu pa N ka fasi. Pake mi N ten koraji, mosi. Mi N ten koraji, N ta konta nho, mi N ten koraji. Ami pa verdadi si N mori, nada ka ten. Mi pode, N pode, N ten 10, N ka ta pera netu. N ka tene prublema, N ka tene prublema pa N ben intimida ku ku algen, ta abri facebook falsu, ta fla nha, sa fasi video, kela kela, bu sabi kusa di nha mudjer. Pamodi ami N ata dibinha. Mi sa ta dibinha gosi. Kau verdadi, N sou invejozu. Sou invejozu. Ten ma ka konta kontra ku bo na kaminhu. Porra, abo ten dos anu ka ta trabadja, ma senpri bu ta sta ben bistidu. N ta fla, e mudjer ki N kui ben ku medu ki dan. E ka si ki nhos ta fla? Ma N ta, es ta oja-m duru, N ta fasi nha vida na trabadja, ma ninhun ka ta kome, ka ta bai pa komenta. Pamodi mi nha mo ki N tene dentu kadera. N ta trankadu dentu kadera, N ka ta trabadja nau. Algen ta djobe so parti negativu pa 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 ami ta fika ntra tristi. Alvês ta xinti noju di un munti kabuverdianu. Ami ta xinti noju di un munti kabuverdianu propi. Ten un munti ves ki ta txiga na mi tenpu ta manda mensaji, Mon sinhor, ka ten tudu algen ta mesti konsedju. Ta tudu algen ta mesti konsedju, ma ten algen ki é buru na txada. N ta konta nha verdadi. Ten un munti ki sabe kenha. N ka ta xinti medu di nho, medu di ningen nau. N sta, N ta, N sta ben priparadu pa es propi. Sta ben priparadu. Nho ka ta obi un dikamentu, un, un konversa ta fladu un bes la Kau Verde, ma ten omi ki ba da omi, omi soku ki, ki mo fika, ki mo seka di un bes. Nho ka obi ta fladu kes stória li? Nho sta obi stória di omi ki ta pua mo? Nho obi tudu kusa na mundu, mosinhu. Nho pripara, pamodi ten munti algen. Ten raiba di nha vida pamodi es ta tene mudjer dentu kasa, pilon di mudjer, es ka ta kuida di el. Mudjer alves ta obi nha video, ta toma pa ten argen ki manda mensajen. Fla Nelson, dipos ki N obi bu video, nha maridu sabe, o el ta toma disizon di omi o nton el ta kaba ka mi nton. Ma ten kel ki é buru na txada, kel ki ka bali. Ma N ta konta nho verdadi, mosinhu, N ka ta, N ka ta preokupa ku nho nau. N ka ta fla verdadi, ten kabuverdianu ki ka bali, ki é ka nada propi. Si ka pa modi dizeju e poder, ten un munti ki ka bali, ten un munti ki e modi ki dibia fika na mundu. Nho di kui pa konbersa, pamodi mi ka ta fla nhos pa ka N sabi. Nton si ami ka, N ka ta, N ka ta resebe un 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 mensaji, 50 mensaji pa un noti pa maxi, mos e milharis. Sta un munti algen sufridu, sta un munti algen ki meresi ser felis, sta un munti algen ki algen ata kore ku si felisidadi, ten un munti algen ki algen ata kore ku si sorti, ten un, ma mosinhu tudu ki algen ta skese ma Dios ka ta durmi mosi. Dios ka ta durmi. Oxi bu ta fase maldadi, manhan bu ta fase maldadi, mosi nha ki Dios ta dau di bo, el ta dau di kel jetu. Nhos obi mas un storia, nhos, kel omi ta fla, anda di nha zona, por el pikuchu. Kel omi ta pua ramedi ki fla, bu ramedi ta kumeba tudu mudjeris. Kantu ke ta mori ten 15 anu ta sufri. Kantu ta mori e diskosi na kadiera sima sta. Nhos ta dizeja pa nu sta si? Ten argen nos kauverdianu, mosi nos kauverdianu, nos e pior rasa ki izisti na mundu. Ta konta nhos verdadi. Ka nhos ta kera bes, ka tudu kauverdianu no, mosi. Ten argen ki ka sabi modi ki es ta nasi. Ten argen, ten munti argen aves ki ta nasi konta pa ka fika na bariga. Ten argen ki ta nasi pa, mo ten un, un argen mosinhu ka nporta di. Di pui Luxemburgo interu fogu sima nhos oja li. Mi ki fla nhos, ta fogu ku se. Ta atxa algen ku si familia dretu. Bu ta sta sima ta li, bu ta ten un bon amigu, nhos ta kontra, nhos ta da amigu aver na trabadju, bu ta ba kuma bu kasa. Aver bu ta kontra ku diabu. Xuxu. Kanba dintu bu kasa, e ta, aki, aki, e ta pun na prublema. Kela é kusa pior kusa ki ten na mundu, un algen ta straga filisidadi di kel otu. Un algen ta entra na vida di kel otu ki bo ka ten nada aver. Pamodi ami N ka ten nada aver ku mudjer di ningen. Ami, mesmu ki mi N ta txomadu pa N fase vídiu pa N fla un monti, un monti zankadu, ki bali pena di me nomi sin, pa es sta burgonha na kara. Obrigadu, Nanda. Ten un monti ki ki, ki merese obi dos verdadi. Pamodi ka, mosinhu, ta, N ta xinti pena di munti, munti nos omi kauverdianu. Ka más di 15 ku 30, mosinhu. Pa mi true ki manda mensagem, N ta tra prindi mo ku N ta guarda. N ka ta fla si pe ka manda mas, pamodi N ta xinti tristi mesmu ku nha rasa. Ami pa N txoma omi, Mosinhu ka 1 ka 2 ka 3 ka 4 ka 5 nau mi nta fla pes ka fika sabi pe bota pe da pe pe pa pe ben torna flan pa npun pa npui pa npui pe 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 kria burgonha ta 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 txoman na nha tilifoni otu nos é ka amigu otu ta sigin ten un monti ki nos é amigu ta tran di amigu nhos ta tene kafe dana em sima diabu ta tran di amigu ta sigin ta sigin sigin me ta sigin é é mesma koisa nhos nhos oja ki sta li pa na primeru pa na nhos un kusa. Pa tudu kabuverdianu, pa tudu koman ku ladera. Kel-li é midju ki sta li. Nhos sabe ma nos mundu, na Cabo Verde, nos Cabo Verde nu ta dipende di midju. Li, midju é pa baka ku bixeru, ku nabidja, ku buru, sima munti kabuverdianu, munti, ka tudu. É pa limária. Mas nos Cabo Verde nu ta furta pa nu kume. Nhos persebe? La Cabo Verde, si kel-li ka da 3 anu, txoru ta fitxa, morti ta ten. Mas kel-li so da 3 anu, nu ta pui nomi pamodi nos, anos nu ka ten korason. Kel-li so da 3 anu, 4 anu ki da sima kel-li sa ta da, nu ta pui nomi. Nu ta, porque nu ta intxi ka era faxi. Nos, nos cabo-verdiano, anos, nu ka bali não. Nu ka bali não. Nos, anos é sima café de pobre. Haver doce, haver margoso. Na Cabo Verde, as águas tem 2 anos atrás as águas. É puroca nome, é pu bongoló nome. Pamodi que ka ta pu gosi ratxa cadeira nome? Pamodi? Anos é mau, mocinho. Nos é runhu, mesmu ku nos kabesa. Li é pa limária. Nos nu ta furta pa nu kume. Nu ta furta pa nu pa nu pa nu kume. Ma nu luxemburguês ka ta kume midju. Si oi ta kume midju é pipoka. É pipoka. Ma poi pa panha kel-li é pa limária. Si nha nha ten fla mal dos pa nho pa nho prende pa nho prende. Pamodi munti algen ta pensa, ô sin ami mi nha mai ku nha pai kria-m ben kriadu propi. Nha mai ka ti ka ti da-nu kumida, so skola ke pun na e poku, ma se poi mi na kola propi, ami propi Zé Maria Neve ku kes genti ki sta na poi la ya sai amoku pamodi ami sen skola N ta das di ke jetu imajina gosi N ten skola go ami era presidenti di Cabo Verde N ta fla nho klaru pa N fla nhos un kusa nhos otu undi ki kabuverdianu é tolobasku é inosenti é buru é nburgonha ka tene mosinhu ami dja N oia video ki algen dja fase ki ki mi dja N fasel. Prende na kabesa, perta ke pega ke perfuzu bu perta, bu ta intende? Txuva perta pa ka fasi mas. Isu ta fasi, sabe mo ku ta fasi? Pamodi gosi nisi ku ke internet li sin, bu ta da peri algen ta obi la ki ta sai la Kau Verde. Ka ten nunka algen gosi ke ta trai algen pa ka dadu konta. Ka ten mas mosinhu. Modi bu fasi? Ami un des detadu na sonu, N ta pedi kantu N ba jináziu N kontra ku nha kolega di jináziu N fla si, oxi bu ta pedi di manhan pamodi gosi segredu na mundu ka ten mas. Tudu algen sua ta fasi un kusa, fase ben klaru pa tudu ku ku ladera. Asi u ka ta u ka ta u ka ta pontadu dedu. Sin, no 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 na pontu. Nhos oi tindu ki nos kauverdianu nos é buru. Alén di nos é buru, nu ka gosta di oi kunpanheru dretu, nu ka gosta di oi kunpanheru ku bon karu, bon kasa. Nu ka pode fase un múzika pamodi es ta es sta di kama. E ka pode, mesmu ki nos é besta. Uto é omi kauverdianu ta fase múzika ki e ta intende, e ta koba, e ta bai na mensaji, na na mesmu na youtube e ta koba. Mosi dja N odja kusa tristi. Ma e ta oia múzika di Akon ki ka sa kuse ki a ta fla, si ka ta fla si abo ki ta obi nha múzika bu ratxa kadera. Ma e ta oia e ta partilha ma nos di nos kauverdianu nu ka ta nu ka ta kusa nau. Mi N oia munta algen ta kanta fixi ta pusi múzika, osea ten munti múzika ki N ka gosta. Ma kuse ki ten kuse ki signifika N ka gosta pa N ba kobau, pa N ba maltratau, pa N bai pa N ba pa N ba pamodi? Kada algen Deus ta da si sorti mosi. Ka ten kantor ki ka sufri na vida, mosi. Nho pergunta, ka ten kantor ki ka sufri na vida. Ma e ta sufri ku, ku kenha? Ku, e ta sufri ku kel algen ki é negativu. Pamodi, mosi, ten muita algen ki ta kanta múzika ki aves otu nen ka ta, ka, ka gosta, ka gosta. Ka gosta, ka gosta. Ma kauverdianu, no, no so no fasi un múzika ki fla, ta fla, ah, ta flanu kel-la ki ta kanta koka. Ma pa e obi múzika di di merkanu o múzika di e ta obi e ta e ta baia propi. Ma e ka sta konsigi múzika sta ta fla. E ka sta sigi algen ta fla si bo é besta ki ta obi nha múzika. Anos é runhu mesmu ku nos mesmu. Ami N ta fla mosinhu na kes boka tardi li ten munta algen ka ta fase algen maldadi, munta algen ki N ta obi ta fase kusa di maldadi. Na ke konbersa ki N ta fla li sin, bu ta odja é sertu. Pamodi N ta odja algen, ô si N odja algen ka sta ku si maridu mas pamodi un ô dimoni, un kauverdianu. Algen ka ta bai ku si mai ku si pai mas pamodi un kauverdianu, un, un di nos. Algen ka sta na trabadju pamodi Mesmu irma ku irma ta kore kunpanheru di trabadju pamodi bo kila abo ten mas juis pamodi senpri ten un senpri ten mini ten ten mininus ki mi ta ten sais fidju Fernandi ten des ma ki ta da verdadi na nha vida so mi ki ta fasi ti kada un ten si don ma nos nu ta kre kore ku don di kel otu nos nu ta kre kore ku sorti di kel otu pamodi ten un algen ki ta nase abo ta nase pa bu kanta abo ta nase pedreru abo ta nase serbentu abo ta nase fofokeru abo ta nase tudu. Kada un ta nasi ku ku banku. Nta kauverdianu kuasi tudu so fofokeru propi. Por exemplu, 50 por sentu so fofokeru. Si N ka ten fla, si N ka papia ke kusa ku meu, N ta da ben dadu. Mas ami N ka tene prublema, N ka ten medu, N ka ten nada. Ami é un omi interu. Ka rapasinhu nau. Ontonti ki nha sugundu fidju fasi 18 anu, ka rapasinhu ki sta li nau. Mi é ka omi ki rabenta Zeka Diabu di gosi nau. Mi é di tenpu antigu, na tenpu di skravizason. Nha pai na fla, 18 anu di kauverdianu é ton buru, mosinhu. Kauverdianu, ami N ta ri, ami N ta xinti pena di es, pamodi u ta odja-s na Facebook trankadu na karu di algen, trankadu na karu pistadu, na karu lugadu, u ta odja tudu ta rakatxa kadera ku ta pensa propi é Pedro Piri propi. Bu ta pensa propi José Maria Neves ki sta la ka ta papia na parlamentu. Sin. Kauverdianu tudu ten karu ku kasa ku motu ku bisikileta. Tudu ten. Manda go pa kunbira se kasa go. Manda pa kunbira se kasa. Ami N ten más di 200 omi ki ta txoma-m nesa pa dja na Paris. Má é 3 ô 4 ki ta fla-u ba se kasa. Pamodi bazofaria é más grandi ki es. Sim. Ta manda Nelson mensaji, Nelson, djobe, N ka ta fla un kusa, mi N ta kurti bu vídiu, mas abo ata entra na asuntu ku nha mudjer. O mulher, o mulher fla, kume. A minha conversa é sim, minha conversa é bruto. Não, pamodi que cena ku fasi vídeo, tudo nga ta fasi, mulher que contou. Fla, bom, se nós é amigo, tá falando que ele, a boca ele é boca que também com mulher. O mulher é na minha boca, a minha, a minha única coisa que entendi fala mulher, é a única coisa se o cara tá rebentando, se é calhau de que jeito, o cara tá falando na casa, para chamar para rebenta. Não foi a única coisa, não foi, se o cara tá falando comigo, não foi, bom, porra, porque tá querendo, tá querendo vergonha no rosto. Bo mudjer é bo ki ta manda nel ou mi ki ta manda nel? Inda ben ki N ta fla nhos un monti, nhos tenta midjora situason pamodi vida é so un mosin. Vida é ka trabadju ku ta perde un ta atxa otu, é ka mudjer ku ta perde un ku ta atxa otu. Vida é sima mai. Mai ku ta konsigi atxa, bu pode bo é adotadu pa 50 algen, ma mai é so mai, vida tanbe é so vida mosinhu. Nos nu tenta midjora mosinhu. No nu tenta, alén di midjor, nu tenta ruspeta nos kabesa. Pa bu ta fronta ma ka un omi ku 2, ku 3, 4, ku 5 no, mosinhu. Ta fla Nelson bu ta bai ku nha mudjer. Otu nunka N ka pensa ma e tinha koraju di fase kusa di kel-li. N fla, Kom, porra, ami normalmenti mi sin, ami sin, ami, mosinhu. La ki N fla, algen di kauverdianu é fofokeru, é zangadu, é pilingadu, é donadu, é tolobasku. É tolobasku, mosinhu. Kada omi ta manda na si mudjer. N fla, Konpa, bo ta buska kusa pa da risposta, purki ami risposta N ten pa N da. Mi si un kusa ki N ta fla un mudjer, si o ta fla tantu kusa eradu si, bu ka ta para na kasa, bu ka ta mini kumida, bu ka ta nada, bu ka ta tenta seka diabu, é uniku kusa pa N ba di plasau. E ka kontenti. Tudu kel ki ben fla Nelson, ata entra na nha asuntu ku nha mudjer, N fla, koma, bo me tanbe bu ta fasi kusa di keli tanbe? I ten otu ki ata sota. Mosi, nhos obi un kusa li. Djo li, pa N fla nhos un kusa pa nhos intende. Dai na algen é sima poi, sima pukon. Aku ta pui é sabi sima, sima bai rubera, sabi sima ta bai na mar di kaieta. Ma tanbe a ku ta pegadu tanbe bu ta libra pa ka matadu tanbe pamodi yoli konu e sabi ma e prigu ma tanbe a ku ta pudu tanbe bu ta pudu pa ki ta obidu tras di kutelu ta obidu la kel otu ladu ta obidu la xina nta fla nos tudu no nu kontrola pamodi mosinhu tudu kel kusa ku ta fasi algen tudu kel kusa ki bu ta fasi algen di maldadi podi volta kontra bo tudu kel kusa ki bo Bu ta kre odja algen tristi, un algen ta pasa un maldadi, un algen pa perde trabadju ô pa el ka sta si ku maridu, purki ten monti algen ki tene sa ta preokupa ku bo ku bu maridu dentu kasa, bo ku bu mudjer dentu kasa. Ten monti amiga, amigus ta odjau dentu bu kasa, ta ba ku el bu kasa. Ô sin, no ta invita algen no kontra, nen tudu ka no dexa kontra ku el na kafe pamodi so ta kuidadu ta pura mel na bebida. N ta fla nhos klaru, gosi nin sin, nos é pa nu gosta di nos di, di nos kabesa, pur algen sta sima diabu, mos. Algen sima diabu, algen não, n ta di Cabo Verdeano. Ka ten nada a ver ku português, ka ten nada a ver ku português lá na, lá na kafé lá nsin, tudu ku se mulher, ku se mininu, mininu lá ta brinka na parkingi, es sta li ku se mulher, ma Cabo Verdeano não. Cabo-verdiano ka ta fasi. Cabo-verdiano e pasa na café, mulher fica, empregada fica lá na casa pa pa fasi comida, pa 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 a ke kre, a ke a ke kre, ma é ka tudo ki ta kre faci não. Tem um monte de homem que fladu ka ta muito interessa também não. Mocinho, tem homem cabo-verdiano, homem e mulher que merece. Tem mesmo, e olha mulher ka ta sai mocinho, ka ta, ka tem cega ku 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 ba café, ka tem cega ku ku ba festa, ka tem, mas si me El ta briga ku se maridu ntu kasa traves di boka di algen, traves di kuse? Di Facebook. Bu ka pode pui un fotu sta na misa bo ku un mudjer pa bo ta fla, su sta na misa ta fla nau, oia el ta misa ma el é grandi da kodera. Kuse ki mi ten a ver bo la na misa? Kuse ki mi ten? Ma sin odjau gosi di sin. Na diskoteka bu ta kume bu ta bebe ta fla, oia kela sta sabi. Pamo nos na kusa ki no na kusa ki nu ka ta subi na vida, na kusa ki nu ta kada bes mas pa tras, nu ta apoia kunpanheru. Nu ta apoia kunpanheru. Kela N ta fla nhos, N ta fla un kusa, abo kusa ki ke bon, no nu ka ta dexa kunpanheru fasi. Ami gosi di gosi pa frenti pa nhos oia ma mi N ka ten medu kau verdi. Mosinhu, mosinhu, ninguém é ka pa sempri. Ninguém é ka pa sempri, mosinhu. Tudu algen ta ben ta ba un dia ô sedu ô tardi. Ma timenti Deus ka mesteu, modi kau verdi na fla si bu ka ta ba nunka. Nunka bu ka ta bai. Nten kantu algen ka fasi video pa N tinha vo pegadu pa si N ka kre fasi video pamodi i kada vez ku fasi video ta grita pamodi kau verdianu é so buru na txada. Buru na txada tudu algen. Bu ka pode pô fotu ku un karu. Bu ka pode pô fotu ku sta bo ku bu mudjer. Bu ka pode pô fotu bo ku bu fidju. Bu ka pode pô fotu bo ku bu mai. Pa mostra kau verde dinheru ya kaba. Si bu sta dintu ku fidju, fidju ka di bo. Si bu sta dintu ku mudjer, mudjer ta pô kornu. Abo ka kuzê ku ten aver ku kila go? Kuzê ki mi ten vida ki ten aver ku bu vida? Pamodi algen no ka ta pensa mal na nos na nos vida ku nos familia ku nos fidju. Pamodi na ora ki bu sta ta papia na vida di algen, na ora ki bu ta txoma otu algen na vez di txoma si mai ku si pai na tilifoni ki ta ten otu ka ta txoma. Txangalo pabia mi tanbe ten un ten ka txoma tanbe. I nau, N ka ta txoma ta e flanu pa mi N papia na vida di kel otu. Mosinhu, ten kusa ki mi dja N odja N da ki nau ka sa ta obidu. N da ki nau ka sa ta obidu. Ma mosinhu ta fla nhos un kusa, algen ta entra na relasionamentu, modi bu ten amigu, bu leba el bu kasa, nhos sta djuntu, ka bu panha di txon pa bu pui ningen, pamodi ta da morti. Mosinhu, pa N korta konbersa, nhos odja midju mo ki sta aitu li, nhos odja midju mo ki sta aitu li, kel li midju li ten dos metru i tal. Kuazi 3 metru di altura. Pamodi as água ta da, pamodi li é abensuadu. Kau verde ka ta muda não. Ami, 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 ami si N sudaba N ka sa kuse ki N ta da propi. Nhos oja li sin, N ta pidi Deus ki nun mudjer di nha zona ka sta sufri ku omi. N ta fla primeru pamodi si N da konta o nha familia ki sta ta sufri ku omi N ta fla nomi. Mosinhu so é tinu ki kauverdianu é nosenti mosinhu. Mosinhu nho dikuipa. Mosinhu ka un omi, ka dos, ka tris, ka kuatru, ka sinku, ka seis ta fla ma N ta papia ku si mudjer. Rapaz, abo mesmo também vai ta fazer, mas se mantou yo na só carrão que ele que leva, mas só caro lugar. Não faz como eu tô falando verdade. Não faz não, pamodi, pam, pamodi, minha mulher, minha, minha, faço tua mulher, minha sabe, capa não der. Não minha sabe. Que ele só tem que ele que ele é meu, que ele é meu, que ele bem bem visitar para mim, que está. Antes de uma férias para mim rebentar. Olha, aí mo Francis. Nessa, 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 nessa um custa. Nessa um custa, vou ter nem problema. Ave Maria! Fla, Mosinhu, kuse ki, kuse ki N fase? El fla, Nau, pamodi, ma dipôs ki fika ta fase vídiu li sin, fla, ma N ten dos anu i ta más di três anu ta fase vídiu, kuse ki ten aver? Nau, mudjer fika ta oia bu vídiu, i ankor kusa ta kili kila, kili kila. N fla, Konpa, mi N ka ten nada aver ku mudjer, mi N ka ten nada aver, mi N ka fla nun mudjer pa ba djobe nha vídiu, sta ba djobe pamodi es kre. N fla, Dja diskulpa la, djo manda mensaji tudu ben, ma si bu tene kabé kansadu, ke ba resolve prublema bo ku mudjer. Omi ka ten nada a ver ku mudjer. Ami N ta fasi nha vida, N ta da konsedju. Mudjer tanbe e ka e ka pratu ku tela ku ta kume si bo kume no. Pamodi nho ka ta mutu para na kasa pa nho kume na kasa. Nho ta da kuza pratu. N fai kusa ki mi ten a ver. No ma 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 kusa ki N fala na video ma ma tudu ma ta pasa dintu kasa ku si mudjer. N fla-m, Ah, bo é di kes tipu di ómi nton ki traga mudjer ntu kasa ta bai bebe na koléga? Bo é kes tipu di ómi nton ki mudjer é un objetu di na kasa? Ki bo é kes tipu ki ka ta da mininu kumida? Ki bo é di kes tipu ki ta studa mudjer? Bo é di kes tipu ki ordenadu tanbê? N fla, Nau, ma pa sen ma N sabe algun kusa pamodi ma N fla tudu kusa ki pasa ku el. N ignora kel rapás. Torna ben mas un omi la di Purtugal torna fase mesmu kusa. Ten mas un mon la di Merka torna fla mesmu kusa. Ten un di Olanda torna fla mesmu kusa. Ten un di Suísa fla mesmu kusa. Ten un ki ta sta li pa un tera torna fla mesmu kusa. Nau nhos, go ki N ta fasi vídiu propi. Go ki N ta fla pa para, pa nha para. Abo si yo sabi ma mudjer ku ten dentu kasa mi, mi bu mudjer ku kasa ku el na na tristeza, na saúdi, na duensa. I kumesa ti ba ku el kafé sugunda, sábadu nau. Ba ku el só na dimingu pelo menos. Pa ke mudjer mudjer tanbe ten direitu mosi. Abo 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 e so sai kore tras di otu mudjer pa larga mudjer dentu kasa. Abo bu ta sai bu ta kumpra bebida pa tudu konku ladera bo mininu bu ka tra mininu kumida. Ka fladu otu nen mininu ka ta toma. Ten makakon ki mininu ta poi so kol ka ta toma so pa ka da kumida. Mosi kel omi li riba ka ta durmi mosi. Aki aki un kusa na nhos vida ka ta kontisi ka ta ba dretu. Nau, ami, ami ka un be un algen ku dos ku tres ke fla, N fla, Nelson, N ten serteza. N fla, Konba, mudjer é di bo. Nunka N ka sabe kenha ki é un mudjer. N fla, Manda-m fotu di mudjer pa N konxe N konxe. Si bu kre kume, kila ku ta kume. N fla, Abo si bo ate N preokupa ma N papia ku un mudjer, ami N ka sabe kenha ku ta papia ku el. N fla, Mi N ka sabe. Bo ta bo ta fla, nos é amigu na Facebook, nunka nu ka papia. N fla, Sin. N fla, Kuzê ki ten aver di nha vida? Mi, ami N ka txoma bu mudjer pa N djobe nha vida. Ma bu mudjer tanbe ku ten dentu kasa, e ka e ka sta maradu na korenti, nau, e ka sta na kadia, nau. Si e xinti un kusa ka ta bati sertu, xinti video, ami algen dja kustuma fasi video ki dja panhan dentu se nene di ku. N fla nho dedi mo kela N ka ta fasi mas. Bu ta prendi mosinhu, bu ta prendi. E sima ku e furta, bu ba furta ku pegadu, ku dadu tiru ki farapau na banda di kasa morti, bu ta fla N ka ta mas. Ma ten un munti ki ta bai simia pamodi e kabesa dja prefuza di perta. Não, mi ka mutu gosta di koba na nha vida, ma veu ta nerva. Não, você, rapaz que ta txoman li sin kre ta intimida, não, você. Não, Nelson, Nelson, N ten certeza, bu ten França, manenti, minha mulher já costuma contra com bom. N fla pa longus, se dja contra ku mi, se di outro vez que contra comigo, gosta kusa ki N ta pidi, kel kusa ku ka ta fasi. N fla, di bo sta na trosa, mi mulher, mi ka konxe kenha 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 ki é bu mulher. Un dia eu tenho pergunta pamodi N ta fasi nha vida. Pamodi tem muita gente que não se amigo, mas ta manda kumpanheiro pa oia vídeo. E manda oia vídeo, oia vídeo. Mulheres também é ka, é ka sta amarrado. Bu ka sta obrigado sta lá assim. Bu sta com homem ka ta cedo larga, porra. Então é só aquele um homem lá que tem no mundo. Se crê ta comeu sabe, mas vê o tá que ta comeu mais sabe ainda. Então, alguém, alguém, para aprender para amanhã, para a educação, se está com alguém, tá tem coisa que o homem tá fazendo errado sim, que tá dando para o puro, tá dando para o torna fica, mas tem aquele que tu reclama que tem cura. Tem aquele que é burro na tchada. Então, imagina um, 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 tem um homem na tua casa, nunca que tá férias com bo. Bo que tá na Facebook. Outro nem com amigo na Facebook, bloqueado próprio. Outro tá briga com mulher para que pôr foto na Facebook. Memu ki mi Facebook pa mi N ka ta liga pa Facebook un algen si ka fotu Facebook mi N ta fla kenha ki ka ten nada sukundi ka ten nada ta baza fotu mo kabalu ke ki ten kusa sukundi ka ta pui ma ten un munti ki ta pui so pa tapa munti algen odju ma bandida sima paia bandidu sima paia mi ta fla ta fla mo si ten un munti ki sa ta ki fasi merda ki dja pegadu ta ngana ku fotu e ka so omi no mo si ku mudjer ku tudu si ten un monti mudjer ki ten pilon di maridu dintu kasa kuse ke ta fasi aki ya sai ki ya ten 3 dia ka txiga kasa 2 dia ka txiga kasa nho pensa nga ta konta mintira ya pasa ku mi nga ta konta mintira no ate pasa ku mi Ta ten omi ndu kasa ta fla mi sa ta ba ta kome tau ya keli keli so mintira so mintira ami si ta ndu kasa ku mudjer ke flan oia nga ta nha amiga ta durmi la awo yo bai kuse ki bu amiga teni ki nka teni pitada ke teni bo teni owe ka teni se ti obi di plasti nka kre fla ke kusa li pamo nha sama keli ta panha muntu algen ta ngana. Nha ta bai nha mai da França. Só mentira. Sta la hotel com homem ta comi também. Só nha trabalho. Nha fazer. Homem com marido dentro casa. Cepa de homem. Min ta fla modi ki um homem tonto lobasco ta seta kela. Homem não não abre oi com mulher também. Sta homem ki sa ta baza mulher com numa cavalo, ta sota, ta to dinheiro, ka ta minu comida assim. Má ten mulher tanbê ki tene bon maridu ta larga maridu ku fidju di otu ómi. Ómi ki ta sustenta se fidju di otu ómi ki el tene, ki ómi ka ta da, pa kes zangadu ku pilingadu nhos gosta del. Ta larga dentu kasa ku mininu, ta ngana mata kasa di família, ta ba deita ku otu ómi na otel. Dja N pasa-l kila riba família, mosinhu. É kusa más tristi ki ten na mundu. Pamodi? Rapasi, nhos tanbê. Nhos abri odju. Nhos abri odju. Pamodi nhos ta da pa spertu. Pamodi kes omi zangadu, pilingadu ki meste pu kornu pa tudu dos ladu. Nhu ta ntende? Pa tudu kuma, pa mal, pa mal di kaieta, ku mal, ku mal di kokeru, ku mal di trafai ku tudu. Kela, kela mudjeris ka ta baza kornu, kela mudjeris ta fika koi, ta da tudu kusa, ta trabadja, ta da karu, ta da karu, sa ta da tudu kusa. Ku karu ku tudu. Omi ta fase so merda. Bu ta dja sta anda na rua, omi ku es ta da omi pilon di karu, omi la kafe ta kume ta bebe, u ta sta kadi kadi ku karinhu mininu, ku ku mas di 4 mininu ki so e ki ta da kumida. Graças a Deus stadu na Europa ta ajuda criança, ta, ta ajuda munti criança. Quem fla nho ma mi nka nha minha boca nka tem medo ku di papia não. Mi nta fla ma nho ma mulher também meste peta perefuso, homem também, nho é um kusa. Pa fla nho um kusa. Um monte de nós homens tá basado com no mo burro na tchara. Nka ta fla. Pamodi mosinhu nos é um monte. 30% di nos omi ki sta li ta kone a vontadi. Ke na txada mosinhu. Un omi ta fladu. Un omi ta fladu. Fladu, N ka sabi. Ma 50% di mudjer ta ten un kusa ki senpri ta rebenta kusa. Kel un omi na boka di algen propi na Lixonburgu li. Senpri. N obi ki sta fla li na Luxemburgo ki N obi ta fla ma sempri ta tene un kusa ki si da un kazu ta tene un kusa problema pamodi kornu é vitamina di zangadu mos kornu ka nun vitamina si kornu era vitamina munti omi ki ia more ka moreba pamodi mosinhu dja N odja makaku beju ku mudjer ku mininu ki nen ka di sel. Mudjer la otel ta kumi ta bebi, N oja makaku bedju, oja da mon na tilifoni, mudjer ma rapaz ne fai un kusa ki ten mudjer dintu kasa ki baxa tilifoni kabesa pa baxu, junta dinheru pamodi ka sta di kel jetu. Mudjer dintu kasa ten tilifoni, pu tilifoni kabesa li pa baxu, ui nha mai, ami dja N pasa pur isu mosinhu. Omi no no pode ser zangadu pilingadu mas kes omi zangadu pilingadu ten pilon di mudjer. Kes omi ki ta sota mudjer ta to dinheru ta sai ka ta txega kasa ta pasa mudjer kornu ka ta da mininu kumida mudjer ka ta po kornu no dja rapara ke kusa li dja N kustuma ten namorada propi N ta larga bintu kasa pa e bazan kornu mo kabalu ma ka ta pui e mori nelu nelu mo ku sta sabe no sodadi di bo mosinhu ten omi bon. Ten omi ka nada. Ten mais ou menos. Ten ki nada la dentu ka sta, nen tutanu ka ten mas. Mosinhu fala un kusa, nhos sabe un kusa ki ta kontise mosinhu konu, mudjer ki ta pô konu, so ke ku ta ama di verdadi. Dija. Mudjer ki ta pô konu, so ke ku ta ama di verdadi. Ki ya ku ta perde. Bu ta txora, bu ta sufri, bu ta pidi mata kabesa, bu ta pidi mata algen, bu ta bu ta dodu. É mesmu tanbe. Mas ka nhos pensa ma es omi ka ta poi mudjer konu mos. Nhos txuputin konta nhos. Ami N ta fla nhos gosi li sin, prontu. Un mudjer ku maridu dintu kasa, 5 nha amigu dja manda-m fotu ki es sta dintu ku el na otel. N fla, puta ki pari, porra! Ki kasa di omi ki el ten dintu kasa nton? Mi dja N oia nhas amigu tanbe, mosinhu. Amigu ku amigu, un pa li, un pa la. Mosinhu é tristi pa konta. N ten un amigu di meu ki konta-m un kusa li nsin, konta-m poku tenpu li, inda oji N ta papia. Mosinhu, fladu pasa sabi, ka bira nen pasa mal ka morti. Ma ten algen ki sta ta pasa mal na mundu. Di kel jetu, di kel jetu. Ten algen ki sta ta pasa mal na mundu, mosinhu. Mosinhu, pasa mal é ka ku sabi no. Pamodi é ku sabi. Ten un monti ki aki sta ma ya bazadu ku nu di ki jetu. Ta pergunta si é verdadi. Mosinhu, fla nhos un kusa, mosinhu, Deus ta kansa. A ku ta fasi maldadi na algen, bu ta fasi li, bu ta fasi kili, bu ta fasi kila. Dios ta priparau bu banketi, ta priparau bu banketi pa e ben dau. E ta priparau di bo. Pamodi ten un monti algen ki é runhu, ta fasi maldadi. Pamodi ki nos un monti alves nu ta bazadu ku nu, un monti nu ta dadu na rostu, un monti nu ta perde trabadju. Pergunta kuze ki e fasi. Punta kuze ki e fasi. Nhu pensa Deus ka ta kansa? Mosinhu, Deus ta kansa, mosinhu. Dja N fla nhu kauverdianu, mosinhu, no nu preokupa mas ku nos vida. Pamodi bu pensa ma ma dor é so na mi ki ta ben. Abo dor ka ta txena bo pamodi abo komu bu sta ta buska dor pa mi. Mi sta na bo nau. Na ora ki un monti omis na vez di ba preokupa ku si mudjer ku si fidjus, sta ta papia na vida di algen. O atxa ma omi ka ta toma konta di un mudjer tanbe? Bu atxa ma ka ta toma konta di un mudjer tanbe? Bu atxa goma na ora ki bu sta li nta papia mal di koitadu nelu ki ta manxa sedu ta kati kati pa medi si kara pa pa da si fidju kumida pa vivi ku si mudjer di kel jetu? Bu sta na si vida bu ta da katxa bu ta papia. Pamodi ka ta txoma un mudjer bu papia ku el? Bu sabi go si N ka ta papia ku un mudjer tanbe N ka ta marka kontratu pa N rabenta la otel? Omi ten ki ta preokupa mas ku si familia dintu kasa, nho dexa ba kandesa, mosinhu. Na ora ki bu sta bu ta preokupa ku vida di kel otu, ku ta kre rabaxa kel otu, ku ta kre pa kel otu sai di pa ka sta na trabadju, pa kel otu ka ten un karu midjor, pa ka ten nada. El la ku ata bu ata bu ata intera bu kabesa, mosinhu. Mosinhu, nos vida é ton kurtu ki nos si nos é nos é pertu, nu ta vivel di kel jetu. Mesmu no ki ta na Europa, na Europa li. Ta trabadja bu ta ganha, modi ki N ta fla ku si bu ka ta junta dinheru modi pamodi bu é bandidu. É modi tu ki parabéns pa bo. Pamodi monti omi sta so na konkista nha mudjer. Ki dizer, si si mudjer ka ta konkistadu no. Bu ta oia mesmu algen ki nhos é amigu, aves ta ten muntu kusa ku ta oia ku ta kre oia mosi. Pamodi nos kabuverdianu nu ka pode ba kasa di kel otu. Pamodi si N ba bu kasa N ka ta oia bu mudjer na kadera. Si N ba bu kasa N sa ta tenta kume bu fidju. Ma bu ta atxa tanbe ma mi N ka pode fase o mesmu. Pa N fla, rapaz, nhos tudu ki ten mudjer, ki N ten, N ta fla ke ki ten mudjer. Pamodi ten munti omi ki mudjer si tilifoni senpri ta kai na sanita, pamodi mudjer ta pui dintu kaisinha pa omi ka panha, pamodi tene kantu omi. Nhos ta obi? Munti omi tanbe tilifoni ta ten nteradu pamodi. Pa N leu mensajen li. Pamodi kes tilifoni ki ya ben li ku internet, ten algen frontadu na mundu. Ami N sai ma gosi nin sen sinhor des ami N pode ba ba kamaliota. Ma mosinhu ten un munti si gosi nin sin fala si tudu kes o mudjer ki ia mudjer ki ia ki ia ki ia marka un tradu na tilifoni ki ia kume kusa pa pa fika na pa imaji fika la pa tudu omi tanbe ki ia bata. Mosinhu ami N sabe mi tanbe mi ta bai pa tudu ku ladera ma ten algen ki ta pasan ma asi. Dja N oia nha amigu fla-m, el fla, Nelson, mo, é duedu, mosi. É sô mulher ku ta ama di verdadi ki ta trai-u, mosinhu. Mosinhu, N oia sufrimentu di koitadu. El fla ma el ku namorada ta trabadja kansadu, el trabadja fora, el trabadja dentu. El fla i el kunpra kasa pa el mora ku minina. El fla ma i el kunpra karu i el da minina. El fla ma minina txoma na tilifoni, el fla ma el atxa ta loba ku 4. El fla ma tene maridu na na Lisboa, ten na Fransa, ten na Amérika, ten. Mosinhu, paxénxa, mosinhu, é duedu na mundu. Omi ka ta tira ben no. É ka so omi ka ta baza ken konu, ka ta baza mudjer konu no. Mudjer tanbe ta baza mo buru na txada. Ami un kusa ki N ka intende, N ka intende kel parti li. Modi ki un omi ta vive dintu kasa ku un mudjer, un mudjer ta konsigi sai pa durmi fora? Omi, nhos papia karamba, nhos ka sta li. Modi ki nhos ta konsigi? Mumu, riponden li, bo la nha zona. Tubi ki bo sta li, ken ki ten mudjer? N ta fla, Momo N sa ma ten mudjer, pake ka me sukundi. Mudjer si kre dau kusinha, si kre otu mudjer ta dau sime. Pamodi e ka mudjer ki ta da, e bo ki ta da. Dija, mudjer e omi ki ten omi ki ten mudjer ki mudjer gosta. Omi ki ka ten mudjer e so e so bandidu. Nhos oja, mosi, mo ki nhos ta seta nhos ku mudjer dintu kasa, mudjer ta konsigi durmi sesta, sabru, ta txega kasa dia dimingu. Mosi, fronta ne, fronta ka sa durmi ku agu nau. Ami, ami, ami omi dja panhan dentu, dja, dja panhan un bes, ka matan. Keli foi la Kau Verde, ma N ka ta kre konta nau. E ka sa, mos nha kunpanhadu e mas pior ku furta. Bu ta dadu tiru, bu ta dadu pankada, ma kela e un kusa intentadu ki bu, bu ta fasi. Pur isu N ka ta da konselhu. Omi ku mudjer dentu kasa, mudjer ta sai ta durmi 3 dia fora kasa. Omi, nhos tanbe nhos é nha burgonha. Ora! Abo, ma tanbe si omi é ta ma sabru, sesta feita ben trabadja, ka ta txiga kasa, e ta ba kasa rapariga, mudjer tanbe aves ten direitu. Ah, bro, bon kela N ka sabe. Ma ya N é makaku bedju, mosi dja pasa ku mi. Nho da nhu purduan, N gosta di rabenta Zequinha mo buru na txada propi. Ma N ka dizeja keli nau. N flau ami. N ba ter ku minina na un país, N ka ta fla nomi, N ka ta, N ka ta fla nomi. É ka primeru bes ki akontise ku mi nomu si. N bai mina ba para ku ba toma no, ba toma na aeroportu, nu ba diretu pa hotel, nu para na hotel sesta-fera di tardi, N dia dimingu di manhan N ba pa N viaja. So ki mi un kusa bo imajina tilifoni ka ta da pa sugundi na hotel di noti tilifoni noti imaji. Modi ki u ta dexa un omi na kasa 3 dia? Undi ki nhos sta? Ki mintira ki nhos sta konta, Nhor Deus? N ta fla nhos ka nhos xatia, mosinhu. Pa disimola, disimola. Mosinhu, pasa ku nha amigu poku tempu li. Dja torna pasa ku otu nha amigu poku tempu. Dja pasa ku nha amigu na Purtugal, dja pa la na Fransa. N fla, konpa, abo bu mudjer, nhos sta dretu? El fla, nu sta dretu. El fla, i ta dau pitada manenti. El fla, i ta dan sin. N fla, wa ta txiga el propi. N fla, modi ki bu ta ku mudjer ta konsigi durmi fora kasa si? Na, e ten familia pa tudu ladu. N fla, ki familia pa tudu ladu ki ka ta ku bo? Ki fa ki, ki mosinhu, ki família, ki mulher ta bai, nka ta bai si tras. Mosinhu la undi ki ta kebra un pratu, da pa kebra dos. Ami nka sa modi ki la ta kontise. N fla-u, mosinhu, un kusa, ka ta txada ben mudjer, N sa, mi N ta difende nho sima pai, ma tanbe nho, nho, mosinhu, ka pamodi Zekinha ka ten kontador ki nho ta abuza si. A ku tene un omi dentu kasa, mosinhu, ke ku ta tra morti? Tra morti, nho sabi oli, nho sabi li. Kes mudjeris ki ta fasi ke kusa li sin, ten so bon maridu, mosinhu. Mi ki fla nhos, ten omi ki meresi pa pu kornu pa tudu ku banku ladera, ku tudu nha avó, ku nha gia mori, pa ba buka la simiteru pa rebenta seka diabu di ki jetu. Ma kel kel ki meresi ninhun ka ta puru kornu. Kel ki ka meresi, ta ba, omi ki ki ta ta trabadja, ta kuida mesmu di bu mosinhu. Pa N fla nhos un kusa. Di kel ki N sa ta persebe, kes ómi ki ta manxe ta trabadja, ta da-u tudu di bo ku bu fidjus, ku fidju ki ka di sel, ta ta trata tudu. Mosinhu, nhos pensa dos bês antis di nhos fase kusa di si moda. Pamodi bu ta fase, bu ta fase, manhan Deus ta kansa. N ta fla nhos di si moda. Ómi masu, aki nhos tene maridu. Dentu kasa i ta kuida di bo, bo ku bus fidjus ki fika ka di bo. Mosinhu, nhos fasi kel un favor li, mosinhu, ka nho larga-i dentu kasa ku fidju di si otu omi, pa el fika ku fidju pa inba dita ku otu omi. Omi ki ta dau tudu kusa. Ka so kela nau. Si Zekinha ben ku kontador, munti mudjer ta kria, munti mudjer pa sema, pa sema kilometru ki ta ba, ki, ki ka ta da pa anda mas. Mi ki fla nhos. Ami di meu pode ser tanbe é mo buru na txada. Ma tanbe N sabe ma ten munti ki. Mosinhu, ami N kusa, ami algen ta manda-m, ten kusa ki algen ta manda-m ta fika tristi. N ta konta nha verdadi mosinhu. Ami kantu N oia kel un kusa, un mudjer ku omi dentu kasa, mosinhu, pora nho kel-li kusé? N fla, nho, pamodi? Pamodi kel-li merese kel, kel kusa li? Pamodi, mosinhu, pamodi, pamodi? Bu un omi ta mostra ta trabadja i nho ka ten fidju. N ta fla di manera pa kel algen li intende propi. Bo ta sta dentu kasa ku maridu, nho ka ten fidju. Ben ku bo di Kabu Verdi, la di tera Kabu Verdi, e ben e nho trabadja ben ku bu dos fidju la di Kabu Verdi, ki pai di bu fidju nen ka ta da mininu kumida, pake N sabi propi ma ka ta da. N fla bo ten koraju po ka deta ku un, po ka deta ku dos. N fla pa kastigu ki pa bu fika kauverdianu ka ten burgonha tanbe mosi. Dja sama N ta fasi nhas videos, dja sama mi N ka ten papu na lingua, ma mosi mi ta fla ami, ami N oia kel omi nha frenti. Mostra e fotu pa tudu konku la e ku minina. Mina ka fotu di kel omi e ka tene nen kamisa di omi ke pudi bisti, e ka ten. Fai ta mosi kel la, mosi kel la omi dja ben ku bu fidju, un omi Ben ku bo di Kau Verdi mosinhu Já bu ten ruspetu por el pamodi N ten ruspetu sima mudjer N kasa ku el dan ruspetu tanbe N ten ruspetu i dja ben ku bo di Kau Verdi Sugundu kusa dja ben ku bu fidju ki ka di bo dja djudau dja ben ku el a diabu mosinhu nho pui korason la e meresi se meresi se e kel omi li meresi nau. Ami N oia omi ta sai ta kanba pa li kunpra siroku ka ta da mudjer nada, ta toma mudjer dinheru ka ta da mudjer nada, ba ku mudjer fera ka da mudjer nada, ka ta da mininu kumida ka ta nada, mudjer ka ta bukul. Mudjer ka ta Mosinhu kel omi ka meresi no. Kel omi li ka meresi no. Mi kel omi li N ta fla nho mes mosinhu ke kusa li sin e mexi ku mi pa nho ten uns 15 dia ke N fladu ke kusa li sin. Ke kusa li mexi ku mi txeu. Mosinhu e ka un. Nau, kel-li dja pasa pa koraji. Abo imajina bo kel omi li sen sabe si sima omi manda-m kaba ku mina ton inosenti ta tra fotu ku omi na da beju, omi tudu ta manda-m ta fla Nelson oia e ka so mudjer ku omi ku ta difende nau, omis ten razan tanbe. Ora nha kontrola nha hospital mosinhu pamodi un mudjer ku maridu ku mal mal di kantu omi si kel-la é ku senhor des. Por si N ka ta pensa kauverdianu. Mosin fla sufrimentu mosin é ka morti ma N ta fla un kusa si kel omi la la trabadja mandadu tudu kel fotu di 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 kes algen li e podi bua di prediu e mota kabesa mas kel é un kusa mutu mutu pisadu ki ta txena un algen mosin. Pamodi mudjer ki poko nun besu pode fla pa trukon ku ladera. Sima nha pai fla, nha pai fla si, Mudjer ku tra mudjer bedi kasa fa di konta ma e so bu pai ku bu donu ki ka kuminda. Na ke na brinkadera ke ta fla. E fla mudjer ki da konta ma poko ne ka son ki puna pamodi konu e un kusa mutu sabi mosi. Pamodi a ku pu konu ku un bu ta bu ta invira ka pode oia bunitu bazofu. Nhu ka pode oia bunitu bazofu pamodi bo tudu ki parsi pamodi si bu kumesa u kumesa furta tudu bes ku atxa mai konserbadu ta konserba. Izaura fla kel-li é pratu di dia, kel-li é ka pratu di nau, kel-li é pratu di poka burgonha. Ami dja N sabe kusé modi. Fase di mé, paga di mé. Nau, nau, mi ta fla un kusa. Mosinha, mi N gosta di rebenta Zé Kadiau di ki jitu, ma kel-li tanbe pa tudu kongredia. Ma é ka so kel-li nau. Ten mas un makaku bedju, un makaku bedju, nau, 3 makaku bedju. Ki sta ku un mudjer, ma ninhun ka vivi dentu kasa ku mi na, ma tudu Ami tudu ku ami ku mosinhu, ami so sa ki nha karton di mimória di nha kabesa. Simona ki é Jéssica Fernandes li atxa nha atxa un kuartu di kusa ki mi N ta atxa, algen dja perde kasamentu na txada. Pamodi kel el el é satanás mosinhu, el é un dimóniu. Dja N ka papia na si vida nau, dja dexa ketu ma kel kel Mosinhu, ma un kusa mosinhu, kusa ka stria inda pamodi N sa ta da so konsenhu. Kikiri, moi, kusa, kikiri, N ta fla un kusa. Ami N ten segredu di tudu ki mensaji ki algen ta manda-m. Ten mensaji ki algen ta manda-m, N ta paga pa N ka odja. Kenha ki é spertu? Nhos sa ta obi nau? Ten son ô ka tene? Mosinhu tene son ô ka tene? Algen fla ma sta sen son. Mosinhu, nho ba ta partilha pa dja na kel algen li pa mosinhu algen li duedu. Mosinhu, nho sa ta obi vos ô nau? Si vos ka sta nha fla, nta torna, nta pui. Mi nka tene medu, nka tene presa. Tilifoni tene xeiu, fon sta nobu, kel-li ka ta seka gosi. Exatamente. Mocinho, oxi N ben fla nhos kusa, mocinho. Ami nha N pu kondu, nha N pudu kondu, mas di kes manera la, kel-la dja é duedu. Ami N N pudu kondu ku un omi N dodu ki N bira N ta pupa rixu mo buru na txada. Si fladu ma ten más di kuatu makakon, mocinho, kel-la é nha mai. Mocinho, N gusta bo. Mocinho, ka nha txada bes. Dadi di kel dia, dja ten kuazi un 15 dia, ke ku ta ben fladu na dia 17. Dia 17 ki algen manda kel kusa li sin. N fla mosinhu, kel-li é ka si. E fla, Bai na Facebook di mos, bu obi, bu odja mos ku si mudjer. Mos ta pu ku rapasinhu ki ben, axu ki rapasinhu mininu femia, N ka rapara dretu. Pamodi gosi mininu sa ta kria kabelu. E el fla, e mos tene fotu na Facebook ma mina ka ta parse es amigu. Ami N ta fla, mosinhu, ten buru, ten nosenti, ten tolu, ten fofokeru, ten tudu, mas kel mole é tolobaku. Asériu bo. Pamodi nu tenta djobe nomi di kel omi pa no é ses amigu, mos ten fotu é ku mina na perfil. Mosinhu, ah, modi, nho da, nho da nhu Santa Amaro, ah, tudu santus di santus, nho é pude la na mundu, nho pude kel omi ke kuipa li. Ka nho dexa ke kusa li bai mutu tempu no. I N ka kre nen pa da kazu di morti, pa da kazu di pankada no. Pa mi na dizanima pa sai pa bai pa Deus da un tolobaku pa sai pa koi. Mosinhu é tristi. Pamodi mosinhu nhos ali. Aves nhu ta pensa mo ta baza ken konu mo kabalu atxa mo sta sabi mo ka sta sabi bu ka sta sabi nau. Bu ka sta sabi nau pamodi aves dia ku mosinhu ami dja N kusa pegadu. N deta baxu kama ti manxi N fla oxi di kila ten matadu. Nha pai xinti kantu N ben kasa. N deta baxu kama ti manxi, la na kuberta kama N gosta di basa nha peli 3 ora madrugada, N gosta di kume 3 ora madrugada, N semi detadu, dan gana bu buka kusa pa N tapa kadera pa N ka da peli purke kes omi pedreru la si pegau ta matau. Ki kili kusa mas tristi ki ten na mundu, mi sabi kuse ki é dor di kornu, mi sa kuse ki é sabura di kornu mosi. N fla-u mosinha mi N durmi baxu kama ti manxi Rapaz di praia N ka masu Kantu ki N txiga kasa nha pai xinti Nha pai fla si ma el ma xintidu konta ma N ka ten kasa ku bida Mai ku pai ta xinti fidju Ka tudu mai ku pai nau Ten munti mai ku pai ki é so nomi Ten munti mai ku pai ki é so nomi Ta pari ka Mosinha pari ka so pari nau Pari é edukason da konsedju sabi del Dja N pasa Ami N kustuma pa konde la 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 pudu da baka. Omi rinko i ta inda toka ndianti, ma N ka ta konta nau. Oxi N ka ten fla. Nho pensa ma é fásil pa N fasi nhas vídius? Nhos ta pensa ma é fásil pa N fasi vídiu? Nhos pensa mi ami N kustuma ta kantu ki mi Purtugal tanbe N ka ta sabe di nha fidjus? É vida diskoteka, bu ta bai ti teu ta kansa, ta dau burgonha. Nada é ka ta di dimas, mosinhu. Ka pamodi ma mi N ka ta da konselhu, ma é kusa ki N fase, N fase, dja N fase kusa eradu, ki oxi N ka ta kre pa ki N fase. Mosinhu, ami kusa ki mi dja N fase, sinhor, sinhor konta ku nha nha mai metadi ta fla nhos, mi dja N fase kusa, fase ku, mi dja N fase kusa, mosinhu. Ami dja N deta ku tres mudjer, tres, tres zekinha so di meu, riba kama noti ti manxi. Nha pai fla, oxi nha fidju ta matadu. N fla, papai, zekinha ka ta mata inda nau. Se para benta zekinha ka ta matanu. Ami dja N pasa mai sima dja N pasa mai nau. Ami N sta mantén Deus ku mi pamodi senpri ta kontise kusa ku mi N ta konsigi skapa. Oxi N ta da un monti konsedju, ma ten un monti omi ki ta intende nha vídius, ten un monti buru ki ka ta intende. Ami N fase un monti kusa mosi. Konu es sabi. Konu é sima fin di mes, akunteseu é primeru fin di mes na Europa. Konu é sima kusa la Kau Verdi, ku tene komu di ben Europa, mudjer ba kasa ku bo, ben ku bo, bu kume bu bebe di ki jetu. Ma konu tanbe é sima ku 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 sta la sen dukumentu pegadu ta mandadu Kau Verdi, ki dinheru ka ten. I ku ti omi la Kau Verdi ka ta pidi na kuma nenti. Nho sai tindu ke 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 tristi. Ma mosinhu, oxi nha papia, mosinhu, nha papia na txada. Ma kusa na ke, nte, nha ka doni mimoria. Mosinhu, nho sabe pamodi ki mi kada bes nta tene mas munti kusa fla. É por isu ki nta da konsedju, é por isu. Ka pamodi ma gosi nka ta fase eradu. Mosinhu, ami N kustuma ba ku minina la, la nho li. Nho soi, nho, nho sta na brinkadera, mosinhu. Nho pensa, pamodi nho sta ojan li nsin asin, nho pensa ke ma mi, ma mi, por isu ki mi nka ta sinti medu di ningen, pamodi nho pasa munti kusa ki mi nka ta liga mas. Nka ta liga mas. Ave Maria! A vida está na live, eu tô, eu tô muito, eu que queria, eu que queria, tem que papai, mamãe. Ami nha di meu é tristi pa konta pa. Ami ten algen propi ki N kume, N kume propi, N kume un bes, N kume dos bes. Yo, mosinhu, ami ka bali si munhan li. N ben di kru, mi tene maridu, mos, mo, mo, mos nu ta, nu, nu, nu é amigu. N fla, mi, dja txiga maridu para ke kusa li. Su ka ta para, N ta, N ta fla kuse ku a ta fase. Nton, N oia minina, N oia minina ku otu, ku maridu, N ta kasa ku otu omi. Nkontra ku el, nkontra ku el. Mina fla, ah Nelson, ah Nelson, ka bu pun na problema. Fla, mi ka ta pun na problema. N fla, ya, N fla, N fla, porra mocinha, ka ta da mas larga. N ka nem papia na keli. Mocinha, verdade pa fla, ma tem um monte de verdade ki su fla, ku viu ta, ta namoro, ta matar alguém. Mocinha, mi N sabe um monte de kusa ki si, si, ami sima sta li gosta di si, si monte alguém ama mexen. Ten, ten kusa ku ta pô ku prova ku tudu ki ta dau medu. Ki ta dau medu. Ten un monti mulher tanbe ki ta konta mintira tanbe. Ten na txada, mosi. Mosinho, pa la kusa. Oxi N sa ma mudjer, dja munti mudjer dja manda mensajen. E nha ka ta obi mensaji ta entra li, purki N ten tilifoni so na silensiu, N ta obi mensaji ta entra. Mosinhu, ka nhos atxa ma nhos mudjeris tanbe, ma ka nhos, si nhos ka mai, nhos, nhos pitada tanbe. É ka pamodi omi é kela mininu ku mina, nhos ta manda mensaji pa N fla. Sin, aki omi, kada nhos é kadiadu ntu kasa, nhos ta, nhos ta txoma, nhos ta fla. Aki omi ka ta sai ku nhos, nhos ta txoma, nhos ta fla. Ma go pamodi tanbe aki nhos ta baza omi konu, nhos ka ta txoma, nhos ta fla-m tanbe. N ten direitu di sabe tanbe. Si nhos ta txoma, nhos ta fla ma omi ka ta da nhos mininu kumida. Nhos ta ma omi ka ta sai ku nhos. Se ma omi i bu tra ka ta bu ta fla-m. Pamodi tanbe ki bu ka ta txoma, bu ta fla ma ta baza omi konu ku mal di saja omi. Sin, aian, aian ma si no nu bai. No nu bai. Sin, N ka riposta pa nhos. Sta un munti ki txoma-m ta fla-m, Nelson, omi ka ta kel-li, omi kel-la. Má sta un munti ki sta li tanbê ki N sabe ma e baza omi kornu, má kel-la ka ta txoma-m pa e fla-m. Pamodi di nhos parti nhos ta sukundi, nhos ta ben pa mi maltrata pa maltrata koitadu di omi. Omi tanbê ninhun ka sta santu nau. Omi tanbê sta sima xuxinhu, má nhos tanbê nhos sta sima un dimóni. Pamodi kel ki é bon pa nho, ta txoma, ta fla, Nelson, nha omi ka ta ba ku mi nun kau, kel kel abo ka sa si omi ka sa mata pui konu, e ka te kau di bai, e e ka ta ba konu kau, pamodi mi sin sa ten un monti omi ki sa mata pur konu, ka ta sai pamodi ka te kau di bai, pamodi sta visuadu na bu dinheru so na putaria ku so bebida ku kusa, bu ka ta konsigi ten un kasa. Mosinhu ka txora bes. Sin. Si nhos sa ma nhos ta baza omi ku mon kabalu, dexa omi pui tanbe. Aki nhos kasa nhos ta para. Pamodi mi nten dja N oja kantu algen, kantu mudjeris ki blokian ta txoman, i ten di un ki txoman ki el kustuma kume no kusa propi, nen ka sabia si tinha maridu propi. Mi kantu ki el fla mi se komi sta 16 anu, ami ka ten nen 4 anu ki N rebenta kusa mo kabalu. Sin. E manda mensajen ma si maridu e kel mo panta propi. Pamodi, mosinhu, N fla nho ma Deus ta kansa. Ta mi na ske, kre skese di mi kre. Mosinhu, nhos oja li, kel-li ku kel-li é irmon ma ku otu é kunpanheru. Mosinhu, Manda mensagem ma ku omi es sta 16 anu juntu, ma omi ta fera sem preso, ma omi ka ta mutra ma ta seka diabu, ma omi ka ta kre da mininu kumida, keli kela, kuse ki pa e fasi se bu na tribunal? Sima fla nelu, mosinhu, segredu ka ten mas na mundu, nhos toma kuidadu. N fla, e. N fla, bo sa ken ku ta papia ku mi? El fla, Sinhor, di ki jetu ami N ta fala ku bo, ma nha maridu ten 16 anu juntu? N fla, Ave Maria! N fla, Deus dja kansa. N fla, Prontu, Deus dja kansa. Ami N fla, N ka sa si mi ta loba ku un, o dos, o tres, o kuatru, o sinku, o seis, ma nen 17 mi ka e, pamodi si el ki ben fla-m ki skese di mi, ah, diabu! Nhos toma atenson, mosinhu. Nhos toma kuidadu. Nhos toma burgonha tanbe. Ka pamodi omi ka tra mininu kumida, é feiu, mosinhu. Ma larga tanbe. Ai mini ka ta dan pon não. Ai mi ka ta fla só verdade. Yo di kui pa n kuspi. Ka ta dan pon não porque mi ta da verdade mosinhu. Mi fla Ave Maria, ami, abo sa ki ku ta papia ku mi? Ami rinca un na kambra. N trai un monti fotu propi. Ami n ka ta korda bode ku faka. Ki ki da di ki jetu? Nhos oi li. Mosinhu, si N fla, N ta fla nhos un kusa di verdadi. Kusa ki N ten tudu dintu karton di mimória, kusa ki N ten na nha tilifoni ki N paga, é tristi. N fla minina abriu tomai na Zequinha fla-m ma ku si maridu ten 6 anu djuntu, ma maridu ma na komesu ta ba ku ta ba ku Kau Verdi, ma gosi ka ta ku Kau Verdi mas, ma dinheru ta manda mudjer la Kau Verdi, ma e ka ta mutu kili kila, ma e ka ta kili kila, kili kila, kili kila, kili kila, kili kila, ku komesu txeu. Nho entra na si fotu N djobe. Ave Maria. Nho Des. Kenha ki enkontra ku el oxi di manhan li sedu si? Abo, abo ku sa ki enkontra, bu ka fla si, Nelson, di ki jetu? Kes tempu mi ka era Nelson no. Mi kes tempu era so Nelson, mi ka era di ki jetu. Gosi tudu algen ta txoma di ki jetu. Pau, mi N ta da tudu mundu di ki jetu. Tudu algen, tudu algen, mosinhu, nhos oia un kusa li si. Mundu ku ta kontise ka pa sukundi mas, pamodi si no nu ta lonji dimas. N fla, mi, pa N fla un kusa, bo ata lenbra di mi? El fla, pamodi? N liga kamera, N fla, djobe dentro rostu li. So pa e oja burgonha e mori, pa e oja falta ruspetu e mori. El fla, e, abo mos, e bo? N fla, bu spanta? Pa tudu kuma ku ladera. No, minina da burgonha. E tenta distorda konbersa, N fla, Di bo ya di bo di di bo ya sta dimas. Ago gosi bo ta kontan go tudu kusa go. I fla ah Nelson, ah e e ah visuradi di bo moço. Não, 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 como é que mi não. Kontan kusa como ki bai. Kontan kusa mo ki bai. Ele fla, não, mas se marido, que que N fla, porque esse tempo também quatro arrebentar, kusa comigo também, mo cavalo também, eu tinha marido também. N fla, além de bobo, ta pô-me com no cabo, é mentirosa também. Abo me Pa ki kiri, djobe es, so es stika korda, das ben dadu. Pamodi, munti algen ta tene aves medu. Mosinha, ta fla un kusa, di mai ki N ten, ki N gosta di nha mai, di nha filhas ki N ten, kes 4 ki N ta ama di verdadi, ki N ta ama, ki é nhas fidjus, ku nha irma ki N ten, ki tudu nhas amigus, N ka ten pui ningen na prublema nin sin. Ma pa ka stika dimas. Si briu tranka na kadera, undi ki é pamo mi, mi tudu kusa N ten li na kabesa. N fla mina, ma N fla un kusa. Nau, pa N fla un kusa di si, bo dja sai ma ta pui mo ku ma N sabe ma e ka sta ku mi. E fla, na, ma dipôs mi namora ku mas un mos, kili kila. N fla, pora, abo, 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 dja ta namora ku mas di kantu omi, ael e ka pode namora ku, abo, bo ka sabe si e ka da konta, e ka kre flau. Mi na kel ora dja mi na dja bira nha amigu, kel kel la, kel kel fla nessa, tenta torna dau pa ka fla, nta nau ka tra mas, nhu ka ta pun duensa, kredu, N fla kila kuzê? N fla mi N ka sabia, é li ki N fla mosinhu nos munti omi, nu toma kuidadu, nu toma atenson, pamodi mudjer sta ta ngana, ta ngananu na txada tambi, omi aventa fika duedu pamodi mininu ka ten kuipa. Mininu ka ten kuipa. Omi si kre bo é bandidu, ma mininu da kumida. Ma mudjer tanbe, un munti ki ka ta sai di kuipa pa pa nun kau. Pamodi kada dia ki manxe. Mosinhu, é ka so mudjer ki ta manda mensaji nau. É ka so mudjer. Pa N ben rapara, ultimus tenpu ki N bira N ta fasi vídius, ma muita algen bira tra N kexa ma ta fasi vídiu mas kontra mudjer. Omi kumesa ta papia tanbe. N ten un, un kantu rapaz ki fla-m, ki konta-m stória, manda-m fotu, manda kel-li, manda kel-la. N odja ma mundu sta ta bira kada bês más tristi. Pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu, nu toma grandi kuidadu, nu ten un grandi ruspetu, primeru pa nos kabésa, mosinhu. Pamodi nhos odja un kuza li, abo nhos ten fidju, imajina abo dentu kasa ku bu fidju, ku bu mudjer, bu inda ku diskubri ma mudjer dja traiu ku kel-li, ku kel-la, ku kel-li, ku kel-la, pamodi un dia, un ténpu, mosinhu. Nhos oja li, pa N fla nhos un kusa, pa N fla nhos un kusa, aku ta pu omi kornu, no? Aku ta, aku ta kume otu mudjer ki ten maridu, uniku kusa ki ka ta dexau pui é txupon na piskos. Fika sienti, e ka ta dexau pui. Mas, na ora ki es sa ta kaba, su kre trai fodu, ta tra. Pamodi N oja un monti kusa eradu, mo sin. N fla, pora, ka sabi rabenta kusa. Ami, ami, sin, ami sima sta li ki tinha mudjer, N ka ta rabenta kusa, tilifoni N ta pui la infernu. Nhos toma atenson mas Aveu ta sta detadu ku mudjer Mi ku sta detadu ku mudjer Otu mudjer manda, manda fotu Mi ku detadu ku mudjer si mudjer manda fotu Ki nu sta mi ku el na da beju E ka pa mudjer ba kusinha panha faka ben pa txia pa pasau di faka pa matau E si Mas su sta mata pun konu tambe komi si di, di faka Pa ke? Mas nhos sabe kenha ki ta pu konu ki ta juda pa, pa mininu pa fia mi Ave Maria Credo! Mosinhu ami é un kuza tristi. É pa N fla? Nan, nan, N ka ta fla. N ka ta fla pa mosi non, dja parse-m dja bes tra-m suku na boka. Ma si ka da N ta fla simé. Igual. Ami, mosinhu, monti, N ta fla nho, mosinhu, un monti pa tudu kobon ku ladera N ta fla, N ta torna fla, mosinhu, monti mudjer ki tene omi, ntu ka tene más di 4 omi pa fora. N ka ta sukundi ma no, gosi aki N ta fla-m, ah, omi ka ta ba ku mi nun kau, pamodi ten monti omi ka ten kau bai, si kre bu kone ka ta ligau, pamodi e tanbe sta fasi u mesmu, e ka tene kau di bai. Nhos persebe? Ma si u sta ma u ta pukuni, ki ta pukuni, ka misti briga. Briga pa ke? Bu tu é algen ki é sabe ma dja deta ku ta flanu, ma dja pegadu, ma sta ku prova, ta jura pa koitadu mininu ki mininu ka ten kulpa. Ta jura pa pa karu matal, ma nho djobe si ka ten dedu kruzadu asi. Pa ke? Pa ke go? Kusa ki nu ta fasi? Ma duedu É kes omi ki N ta fla nho, mosinhu, pa nho kusa, ami é la di fora, ma mi é ka troba ku si nau. Ami N ten mudjer dintu kasa, mudjer ki familia ke ta ba kasa di familia ki N ka ta bai. Ta sai sesta fera ta txiga dia dimingu. Dja N oia tolobasku ki N fla mudjer, nau, nau, pora. Keli é un purtuges go ki fla-m. Kel é un purtugês ki fla. Onde N ta trabalhaba, onde N panha asidenti primeru vez, era 2018, N trabalha ku un purtugês, el gostaba di mi go. El ta trabalha, ma el ta trabalha na mesmu Mozinho, el fla, el fla ma é ma mulher, mozinho, kel-li N ka ta kre konta, ma é tristi. Mozinho, sufrimentu ki sta riba mundu, algen ki tene sufrimentu dintu si kasa sukundidu, algen ki sta ta anda, krifi ta sai na kabesa mo kabalu, ma mozinho ka ten propi. Mozinho, N ta konta nho verdadi, un monti di omi ki ten mudjer dintu kasa ka ten nau, ka ten nau mozinho, un monti di mudjer tanbe ki ten maridu dintu kasa ka ten nau. Mozinho. Bu ta oja mudjer ku maridu dentu kasa. Mozinho, mozinho, eu não gosto. Tá falando, homem, eu tenho mulher dentro de casa, mulher cada um semana, nós larga. Antes de Porque a mulher que tem coisa para fora, tá dando mas sabe? É que tá dentro de casa não. É ka ta dau nau mi, é ka ta dau pa Abo oja li, nhos oja un kuza li mosinhu, oji N ta ta fase ki vídiu li pa xatia propi. Si ki mudjer di xatia, mi go. Nton, nho, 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 kantu un omi ka ta ranja pudu, ka ta ranja pa un dia, un un mudjer dja di, dja, dja ta ku mi, ka sabi ku kin ki ka, e skese, ka go ten buska konselhu. Teme ku konselhu, maridu ka ta sai ku el, ka ta sai, ta pase ku el pa la, pase pa tra, ken ta fika ta pontal koitadu di el. I ola, e, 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 kila nta kume, kila otu nta kume, ben ku sua kontra, mo na festa, na festa, N ka dura di propi, un mudjer, tres omi la, un mudjer ku maridu dentu kasa. Porra! Omi tanbe ka sabia kanta. Ok, mi N kustuma konta tanbe. Osi, kanta konta nho ke storia di purtuges li. Ma di se ku fla-m klaru, ka fla, ka ta fla. U ta, u ta un festa, nha kustuma festa, nha nha kuatu mudjer ki N ta kume, si u ta, u ta la. Bu ta fika ku nos abertu, si bu ta fika la, bu ta fika ta pista mo si bu sta ku mudjer, bu ta pista mo na kasa, e dor di kabesa, kili kila, kili kila, pamodi Deus dja kansa. Deus dja kansa. Algen manda mensaji, Nelson, ka fla verdadi, ma di ki si no bu ta poi ken ta matadu. Nu ka ta poi, sempri ta matadu. Abo mosinha, ningen ka ta mata ningen, ki ta mata é morti. Algen meste pui ruspetu na si kabesa. Pamodi, olha só, munti algen, munti algen, olha, ten omi ki fla, Nelson, mi N ten gana. Nhos ta tende ka verdadi é runhu. El fla si, Nelson, mi N ten gana, ma si N ten un algen ki ten poder pa pa kume un mudjer di bo, pa N tene prova, pa N. Mudjer ku kume, mo, yo ka kume ami. Ami é ka feio, N ta ranja otu. Algen ka ta txoma na telefoni. Dja el sabe ma N sta na fase vídiu, dja N da-s kusa dja dues, es sta li nsin, N ta fla nomi gosi. Ora, nha dexa-m papia. Mozinho, nho partilha kel vídeo li. Tudu kel algen ki sta li ensina, ta ken kre pa tudu partilha kel vídeo li. Mas oli, un monti ka ta partilha pamodi, sinau si maridu ta odja. Un monti omi ka ta partilha tanbe pamodi. Ta fla, N ka ta partilha pamodi, N ta partilha, ta fla verdadi. Mozinho. Di kon sta fla mi, N ta fla di mi. N pode tanbe ka ten mudjer, ma tanbe ten un monti omi ki ka tene tanbe. Oi, nha Deus di séu! Ta fladu, vai, ta bai un, ta ben dos, ma avês é mintira, avês ta bai ke ki ta ba ku korason ku tudu, ta txora. Mozinhu, pa N konta nhos stória di ke purtugês li. Yo ta Mozinhu, era andon na kadera. Mozinhu, purtugês fla-m si, Mozinhu, vós ta sai pake algen ta txoma mi na tilifoni, vós ta sai. Ami N ta papia si, mozinhu, pamodi kriolu ten un monti omi ki merese konu mo buru na txada. Ten un monti mudjer tanbe ki merese konu mo buru na txada, ma ten omi ki ka merese, ki ata pasadu pa un. Ten un koi, di ke ki N odja, di ke poku ki N konxe, mos N konxe pesoalmenti propi. Mozinhu, N oja rostu xeiu di tristeza, koba di rostu di nsin tudu murutxu. Asi el fika tudu, el fika si, bu ta pensa i bedju. N ten 30 anu. Imajina bo 30 anu ata sufri a 40 e modi. Bu ta manxa, ta trabadja, ta da mudjer di tudu. Pur isu ki omi ka ta da mudjer dinheru mas, pamodi ku ta da? Un omi ta da mudjer dinheru, ta rita ku ta da kel otu. Mozinhu, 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 nhos oja li, konbersa li ta fika rapikadu. N ka kre pu gentis pa fika xatiadu, mas ami N ka ta liga mas. Pamodi e duedu na mundu. Es ta txoma-m, es ta da-m kexa di omi, ma ka ta da-m ni kumida, ka ta sai kos. Ki omi ki ta kre andando ku mudjer konu? Ki omi ki ta kre abo ta sai na rua, ami ya N kume, kela ya kume, kel otu ya kume, ta fika ta ponta Deus, si ku tudu algen ta tropeka karu ta mata. Si kre bu pode fla, si kre verdadi pa fla, verdadi pa fla, mi N ka tene medu. Ami, ami N ka ta luta ku ningen, ma mi N ka ta kore di mudjer tanbe no. Es basta kuma ku Oia mãe, mozinho, português fla ma si ma si mulher sai ku Não, eu perguntam se minha mulher é branca. Eu falei, sim, mulher é branca. Ele falou, algum bicho já costuma morder uma mulher assim na pescoço que fica vermelho? Flávia, mãe. Eu falei, que você? Ele tra foto e mostra mo. Que homem que eu pus mulher com, não caiu puxo bom na becon não. Da onde que português bom? Português go. É pequenotinho go. Mas eu tô aqui, porra. Alguém só gosta de chamar. Eu vou trazer chupão, mas chupão que lá. É kes Fladu ma omi Omi ki ta kaba Fladu kre mete 3 sugundu Kes 3 sugundu la nsin el é luntxu pa dura Sima ke ke aspirador Ke aspirador forti ki bu na piskos E fla ma bitxu ki model E mi tenta poi makiaji ma makiaji ma ka pasa E ma bitxu model N fla N fla N fla kel-la é bitxu bitxu umanu Ma é é torna é tristi paxénxa. Mas ami nsa kuse ki é dor di kornu. N sabi mo. Mal ki bo tra ku sabi. So pudi kornu, se pu kornu na ku un omi. Abo ta pui omi ku monti jamaikanu, afrikanu, kili kila, kili kila, kili kila. I tambe ten mas un ki nfladu. Ten mas un ki nfladu. Kila é so trabadju di mudjer. Fladu mudjer. Ku omi dintu kasa, ta ba kasa di amiga, ta ba kume kumpanheru. Ai, mãe di seu, mozinho, N ka sabia, ma Cabo Verdeano ta ba lonji não. Kumpra kes obu ki ten lasu ki ta puli nsin. Oh nha mãe, kel-li ô skese propi. Oh nha, mozinha, N fla nha ma mi kusa ki ta pasa, kel-li N ta atxa ma kel-li ka pode ser. Kel-li foi tudu na kanbra, na fala na kanbra si. 3 mudjer dentu kasa, un ten un lasu pretu maradu li nsin ku un sepa. Mozinha, kel-li dja N ta xinti maguadu pamodi dja é tristi. Ai, nha Deus, nha Deus, assim. Não, que ainda que não. Abo sua que as custa de plástico que tá tendo, tá da quatro de nós. Que lei Jamaica, que lei jamaicano. Que lei coisa que que lei que lei nem na mate caiato que tá aqui fora de Portugal. Não, tu é a pequenote. Não, enfim. Dan dor di ke purtugês go. Kantu ki purtugês fla-m, ami inda N sta na brinkadera. Mi, porra, modi ki ten. N odja klaru ma ki un algen inosenti. Kes tipu di omi ki trabadju ta tra mudjer dinheru tudu, ta kuida, ta kre tudu na mo di mudjer. É tristi. Mosinhu, ka nho, mosinhu. Boa tardi, boa tardi, mosinhu. Ten munti algen. Timenti nu ka mora ku sa mo ki nu ta pasa no. Nen ka fla di otu pa di otu ki ia pasa ku mi di otu ma brutu inda. Ki N ten fla dipôs ma tudu ki é dimás ta faze mal. Ami N ta fla sô mudjeris, A ki nhos ta baza ómi kornu mo kabalu ki nhos ta pui? Ka nho ben txoma-m pa nho ben da-m kónta pa mi pa N fla ómi pa da nho mininu kumida. Ka nho ben txoma-m pa N fla ómi pa sai ku nhos. Pamodi é kusa tristi na pa konta pa pa Zé Panhol ben kanta li, ô Tino Militi na nha mana ben kanta li, ô Tony Fika ben kanta li, pa abo ku mudjer pa sta más di seti ómi ki ka kume mudjer moku. Kel-la é tristi, mosinhu. Pamodi, mosinhu, mudjeris sta un bokadinhu. N sabe, mosinhu, N sabe, N ta konta nhos, N sabe. Mi N ka ta fla nomi di nho ninhun, sin pitada di nhos, nho ki ta fase. Má, mosinhu, so ki ten munti algen, omi ô mudjer, ki ka ta aguenta kel preson la. N ta fla nho, di simon, aves nho ta fla, ta fase, pamodi aku kumesa pui konu un bes. Bu ta kumesa pui, ta kumesa pui, ti ki aves, aves aku ta pegadu, aves ta da morti, aves ta da kadia, ta da un munti prubléma. Não. Mozinho, nhos oiam kuze mori. Mozinho, N lembra di munti kuza ki N fika tristi, N fika maguadu pamodi ten munti kuza ki ta kontisi, munti kuza ki ta kontisi riba mundu li. Nhos sabe pamodi? Kes algen ki sta ta fase kes kuza li sin, e ka ta, e ka sabe kuse ki noson di prigu ki es sta ta fase. Ami N fase, dja N kore risku di morti, dja N tokadu dianti ku faka, tiru dja rabenta nha tras, N ta kore ku ta pensa avion a jatu. Ola, mos, e tristi. Pamodi ki nu ta poi es sabe ma ki nu pegadu, mosinhu ka ten. Deus ta kansa. É sima N ta fla nhos, kel algen ki ta papia na vida di algen, Nhos ta kontinua ta papia, nhos kontinua ta, nhos ta kontinua ta, ta tenta rabaxa algen, nhos kontinua ta kaba ku algen ku se kontinua ta straga algen ku se amizadi ku se algen, kontinua ta kore ku el di trabadju, kontinua ta papia mal del. É si tanbe, sima ku ta pô konu, ta pegadu. Dia ki Deus kansa ku pegadu, si N sabia bai so di pa tras. Ami N ta fla tudu omi ku mudjer, a ki nhos baza konu, ki nhos kusa ki nhos pegadu, ka nhos ba jura pa fidju. Tudu mudjeris, ka ki nhos fla nhos putaria, ka nhos ben da fidju kulpa. N ta jura pa nha fidju. Sima N fla-u ki ta da morti. Ta ten omi ki ta pega mudjer, ta tra di trabadju, ta pui na kasa pa sabe di mininus, pa sabe di kasa, ta da tudu kusa. Omi ta ba trabadju, bu ta poi otu omi dentu kasa. Nha N bai más di kantu bes. Nha N bai. Bu ta bai pamodi bu ta buska morti. Kel-li é un kusa ki muita algen ta fla ma aku ta puta sta nosenti. Ma un dia Deus ta kansa, pur el trabadja bai, e ka xinti ben, e ben kasa. Imajina e ben ku saku faramenta, ku martelu, ku pikareta, ku kusa, e ben atxa dentu kasa e basa. Nho di ku ta fla, no, e familia asasinu. Ami N ta fla-mu sin. Mudjer ta manxa faxi. Mudjer ta manxa faxi. Por isu ki bu ta kre, pamodi ten kusa ki N ka ta kre oja nha irma ta fase, N ka ta kre oja nha, nha, nha fidju, Deus ta juda pa si fase nha fidju, N ta mata. Ami N ta mata, ami N ta mata, ami nha pape fla, nho ka mata-m mas, si algin ba fase nha fidju pa truka un kolaida asin, N ta tra koka. Ma mosinhu, e duedu, e duedu ta sta sakedu, mi N kustuma sta sakedu, ami asi ku nhas amigus, nen rapasi ka sabe nha N kumeba tanbe. Sta li ku 3 amigus, tudu bazofu. Ten mudjer ka pode oia omi bazofu. Ka pode oia omi bazofu. Pamodi si es oia omi bazofu, es kre. Es kre. Bu ta sta dintu ku 3 amigus si, tudu dja ka kume mudjer di ki ta flanu, ki ta flanu sta li é ku si mudjer, sakeru. Modi ki nhos ta kre pa omi sai ku nhos? Pamodi pa tudu kina ku bai dja ku kontra ku omi ke ku nton pora, bo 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 ka era é kuse. Não, moço, é triste, é triste. Não tá fazendo coisa, não tá fazendo coisa a verdade. Em cima nós homens aqui não aqui não aqui não tem mulheres teu. Bu tá festa ku ta consiste lá, bu tem que ta conta mentira por sair de lá para morrer. Imagina uma coisa, cima não tá sabe com bu tá sabe com mulher dentro de casa. E olha, não Zé Espanhol bem canta ali, não tá o Zé Espanhol. A minha a minha a minha cadeira não tá não tá mais. Onde que vai está rebenta Zé Cadeia, o meu burro na char. Mo para tudo com para tudo mais de caiado. Ayan, sin. Agora yan txiga la mi ku mudjer sakedu nsin, sta ma di sais mudjer na miru ki tudu tudu yan ka kume. E si ku toia mudjer di bo ta sta simplimenti mudjer ta bai ta da ku garafa, ta da pankada, nhos oi tudu ta bai. Ta da pankada, mas kel la e kusa ki dja N fase na txada. Pamodi un kusa ki é verdadi, mosinhu. Fladu algen aki burgonhu bo é última sai mosinhu ah ku burgonhu mosinhu mosinhu lagu ta sai sima fonti sima laxidu agu ta sai ami nunka nha dona mori nka txora nhu ten purdon N tenta ku txora pa N fazi barulhu ka ta sai nha un algen ya mori bo txora ka ta txora. Ma ku largadu so txoru ta sai ki bu ta pensa bu ta pensa ma di kaiasa dja xeia. Agu ta pinga txapu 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 txapu. Ma prontu. Nada faze nu ka ten. Mi N sama mudjer gosi ka ten konta ku ses pitada, omi tanbe ku konta ku ses omi ka ten. So ki N ta fla si, aki nhos ka ten konta ku nhos ku nhos zekinha. Ka nhos ka nhos pensa ma nhos ta ten maridu. Omi tanbe ako ta larga bu u zeka di agu pa tudu konku ladera. Ka ba ta pensa ma ta txeu mudjer faxi no. Pamodi ke visu la é un visu ki ka ta kaba faxi. Pamodi é ku ten ka ku tudu be ku la nsimbradu bu toma, ba la nsimbradu bu toma, la nsimbradu bu toma, bu ta visuadu. Bu ka ta konsigi para ku ningen. Nhos obi kuse modi? Bu ka ta konsigi para ku ningen. É por isu mudjer ta ba ku é ku visu na basa omi kondu senpri fin di simana ten ki ta buska manha ta fla kolega fla i papia ku nha mani nha kolega ta kili kila ta bai ta dexa omi dentu kasa ku mininu ta sai ta ba rabenta pa infernu. Ka nhos sama omi aki ta ami omi ki ta pu aki ta pu kondu é 4 5 po pa tudu konku la dentru. Mas un sori nho ka pa nho mas un nho pu korason da mas un gosi nisi kel li kontra nta fitxa tilifoni mesmu kel li oi kusa brutu nho diskuipa nkuspi so nho fla nho pu korason li nkumesa da gosi ma kel li tristi propi ma kel li nta kre pa so kes omi fofokeru kes omi ki ka gosta di nhas videos kes omi ki ta fika ta manda ta manda mensajen mariadu nta kre pa nho ki pasa li nho da nho purdua ma nha ka di nhizeju. Djoli, nhos oja li, ten makakon, nhos intende, makakon ka ta toma konta di si mudjer dintu kasa, ka ta toma konta di si vida, ka ta toma konta di si fiju, ta fika ta preokupa ku el, ta txoma, ta txoma ta flanu, ta manda bu fotu, ta fla oi ta flanu, ei kili kila, kili kila, kili kila. El fla ma el ma si. Si fantasia é pa si mudjer del pa del Nhos oia pa del Pila mundu pila benta pila mundu nhos sabe kuzê? É la undi nu ta koka Es vive 11 anu djuntu kada E ka sabe go Ma makakon dja kume pa la más di 50 bês ki mudjer ta fla ma kel-la mi ka ta fatia móre. Ma amanti ta da. Amanti ta dadu. Amanti ta dadu. Ka ten mudjer ki bu ta pu kornu ku ta pidi pa tudu kon kla ka ta dau. Ami di ken ki N pui tudu dan pa tudu kon kla dia. Di kel ki mi dja N kume. Nha nhu ten purdon, xa N ka fla si, N ka fla si pamodi falta ruspetu. Mosinhu, é kel kusa ki bo bu ta gosta bu ka ta dadu, ma amanti ta dadu. Ami dja N kustuma pasa-l. Mosinhu, ami dja N sufri, dja N pasa sabi, dja N poi algen sufri, dja N fasi di tudu manera. Ami N kustuma ten mudjer dentu kasa. Porra, sta na moda, tudu nhas amigus ta fla-m, porra. Mosinhu, ka ta da pa sai pamodi mi N vive ku munti mudjer. Kel-li é só stória di Kau Verdi. N fla, porra. N fla, tudu rapazis ta fla sa ta dadu pa kel otu ladu. Ami sô mi ka ta dadu kel otu ladu pa N rabenta. Mi ka rabenta nun bes. Rapazis tudu ta fla, mo, mo kusa, na komesu ta mama de kabesa, mas es sabi. Ta kaba faxi kel kel la mi dja kasa ka sta dan ka ta dan ka ta dan não m da um soco propi não m ta larga propi kel dia m ba diskoteka m bai mesmo ba mazuka m bai mesmo bem uma kenti kel dia ka sa ka poi mi na kes tempu ka tinha MD inda ti modi ta ta fladu ma tudu kin sa ta fasi ke kusa li sin kel kada kin ta fasi ke ki kre mi fladu ma n ta fuma m ta bem ta fasi tudu kusa ningen ka dan n ti fuma ku nha bo dja m fla ti modi keli kau ta fla ke sa atxa un kusa mal di mi pes papi. Úniku kuza ki N sabe ma es ta atxa-m ku el ku se mudjer N ta kume pe pa pe ka ta fla. Kel-la ka ta fla. Ma pes odja moku na rua pe papia, pes odja N ta fuma, o pes N ta fla kel-li. Ami si ka N ta fase ku nha boka, ku nha dinheru. Pamodi N ta trabadja. Nhos odja li. Pur isu N ta fla nhos un kusa, mosinhu, nunka ka nhos kunfia na algen ki ta juda. Mãe, alguém pidi mi fla nunka ma kel-la mi ka ta fase, ma kel-la kel-li kel-la ta briga ku mi dentro kasa. Kusa ya na seba mudjer, mi fla nho Deus di séu. Nha porra, mi fla mi ka ta konsigi purba ke kusa li. Mesmo kel algen ki ka ta kre dau ku ta ten gana fase. Ya. Verdade é pa fla mosinhu, ka nho xate não. Ta fla. Ami N ta fase nha vida, ma mi ka ta lembra nomi di ningen não. Mi N ta fase nhas vida di manera di kusa ki munti makakon dja pasa-l. Ta pasa-l, omi dja puru konu, omi dja pu konu, omi dja torna ku mulher. Ten munti omi ki mulher ta sota. Porra, ke dia ben dikoteka n sai uma moku. Gil Simeru kantaba la propi. Kanta, ma verdadi é so un. Fla, oxi, N txega kasa. Mi N txega, mi é brutu. N ta konta tudu verdadi, mi é brutu. Mi algin sta nha ku nha agu na kabesa, mi é brutu, mo buru na txada. E a kasa mi N txiga, N ka ben sabe. Txiga, nen lun ka sende. N txiga, N rinka ropa, N fulha pa la, mi ta mi anbinha ku Zé Kadiabu dja staba di ki jetu. Mi N ben, N txiga pa truka N kula N txiga, N pega na ba di kaieta. Bai ta rebenta, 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 rebenta. Amenta ki sta kenti, ka kusa ka ta ben. Ah, diabu. Rebenta kusa, rebenta kusa, rebenta kusa, rebenta kusa. Já não tinha brigado, mas que, pa kel aula ka ten. Por isso, falamos assim, não toma atenção com muita coisa que está acontecendo dentro de casa. Não fazer atenção. Às vezes tem coisa que tu finge, mas não sabe. Tem coisa que tu finge, mas não sabe. Kel kusa ki mudjer ta fla omi ka ta fase é kel ki ta fase. É sima mudjer ta txoma omi mudjer di puta. Pamodi ku sa mi é puta? E pensa es ten omi juntadu. Ami N konxe mudjer di tudu manera, aves ten munti kusa ku ka ta liga. Ma di ki jetu li, ningen ka ta ngana no. Algen bu pode fase ke ku ta fase. Ka mo ngana no. Ka ta ngana no. Nhos oia mosinhu rebenta kusa, rebenta kusa pa tudu onguladiera. Kusa bai pa pila mundu. Pa purmeru bês, mudjeris, kenha ki ia fase, kenha ki ia purmenta, purmeru bês ke bês. N ta fla mi ta due kre más di ki virjindadi, bro. Te omi ta xinti dor. Ami N ta rebenta kusa, mo buru na txada, N xinti kusa ta sai más rápidu. N fla, porra, ta kaba faxi si, karamba. E fla, bu sabe pa undi ki sta? Mosinhu, nunka más N ka konsigi fika ku kel algen más. Purki ami N ta fla un kusa, ami, ami N pode ser pobri, mo finu, zangadu, mas mi é finu. N fla, el fla, bu sabe pa undi ki sta? Olha, por isso que gosi es ta ku Mosinhu, nhos obi? Ainda el fla ma ka sta pa la, mosinhu. Motor sega gasolina. N fika N ta pensa kantu omi ki ia fase pamodi é kel mintira kel mintira modi ki el ta konsigi bai di kel jetu la ki mi N sa ta da ku mo burra bu sabe ki nho ta ba ku buru pa nhagu mo ku ta baza-l po pe kore pe kore faxa andu pasadu é si ki N staba baza di pui N staba N staba ku buru na txada ku nha grogu na kabesa ma grogu di Kau Verdi ke grogu ma fedi ke grogu ta pu buru na txada. Oh Deus, ke kusa li N ka ta kre konta no. Na ke di N pasa ku mi mos, é tristi. Ku ta fla ma no, ma kel-la ku ten muintu ka ta fla no. Pamodi ki amantis pa rua es ta da pa tudu ka omi ku ladera, omi ntu kasa es ka ta da. Ka si omi ka da mininu kumida es ta papia, si omi ka da dinheru es ta papia, si omi, na modi? Ki ami ke jura ki ta matan. Li, nu omi, li kel ki kaza sta abertu sima buru na txada. Sta ma largu ki manda kaiata. Não. Mocinho, ala bu ta fika ta pensa. É sima mudjer, guarda tra mudjer di kasa, mudjer fla ma sta virgem. Ku yo sta mo ka sta. Virgem, gravidez. Não, que ela tinha comida, já tinha faceda. Já tinha essa faceda, mas é que faz um beijo com dois, com três, com quatro, com cinco, não. Pamodi casa estava de questão, porque a mim cima não está da camba, lá nunca sabe, nunca sente. Só depois me xinti kusa ta bai di ki jetu. Fla, oi nha mai, ke N ta kaba gosi na ke na ke fla, bu sabi so pe ka fla mi, N ka ta da konta, ma N sta nha moku. Kantu ke fla N ka da nen pa pa kusa e mandau. N fla, dipos ruma bu kusa bu kusa di nha kasa. N fla, N ka ta pui na rua si ma djobi dinheru bu tene, randa bu kasa. Nau, kusa ki pasa, N ka da satisfason, N ka da satisfason ninhun. Pamodi mi mi ta bu ta fika bu ta pensa di kel jura ke jura. Nhos ta nhos intende munti kusa ku ta ku ta fla omi a ke pega mudjer ki ti dja tivi otu omi ta ten kusa ki bu ka pera mudjer ten kusa ki bu ta pera omi pa flau omi teu omi nhos ta dizabafa omi tudu omi aves ta pidi un kusa ma é un kusa ki ta tra amor di un ora pa otu ta tra amor di un ora pa otu pamodi é un kusa ki ta sukundi ka ku oli ka sen oli ka sen nada kusa bai bai sima ku ta bua po kai dintu mar di kaieta bum. Ami nunka N ka konsigi odja más komu un mudjer. Pur isu ki N ta fla, munti algen ta perde ómi, ta perde maridu, pamodi ta faze kusa ku ta xinti noju di kel algen. Bu ka ta konsigi sta dentu ku kel algen. Munti algen krê tene maridu, krê tene mudjer, munti algen ka sabe modi pa tene mudjer ku ten maridu. É sima kel midju sta li. Es simiadu tudu na mesmu dia. Nhos odja li, sta un ki kel-la nen inganha ka ta da, sta otu ki ta da más ô ménus, sta otu ki sta ki ta da más di 4. É mésmu si. Pamodi monti algen ta fla, Nau, tudu algen ki sta ku se ben, bu ta krê sabe kuzê ki kontise na bu vida, ki manhan ô tramanhan, si ben da kazu, bu ta fla, Nau, dja N sabia. Na bóka di kel algen ki sta djuntu ku bo. Mudjer ki ka ta krê konta-u se pasadu, mésmu ka ten nada aver, ma bu ta krê sabe pamodi nos kabuverdianu nu gosta di papia di algen. Pamodi aves ta ten algen ki ta ten se pasadu na se juventudi. Aves bu ta namora ku kel-li, bu namora ku kel-la, bu namora ku kel-la, bu namora ku kel-la, bu ta namora ku dos omi nun bes propi. Sa namora ki ta fladu, pabia mudjeris ka ta ka sa ta intxi kadera mas no. N ta konta nho verdadi mosi, ka sa ta intxi trazera mas. Verdadi N sa ta fla. N sa munti algen ka ta ka ta kontenti pamodi munti algen ki ya fasi un munti merda. Es ta pensa ma ya N fladu. Es ta ka ta kurti nha vida es ta manda boka. Ten munti konbersa ki N ka ta papia li nsin, N ta fla nho di kara. Pamodi gosi sta na moda dos omi ku un mudjer, dos tres mudjer ku un omi, ta un munti. Aves N ta fla nhos ta pensa ma N sabe ma nhos fase, pamodi munti algen ka ta fase. Kel-li ka nada ku mi. Mas aki nu aki nu ta fase un munti kusa ka nu spera ma nu ta ten maridu ton faxi. Pamodi kauverdianu ta papia. Mesmu ten algen ki bu pode ten kusa ku pode fase, ma ten kusa ki bu ta invita di fase ku txeu algen. Pamodi no kauverdianu ka ten boka na lingua. Si bu fase oxi, bu ka da manhan mas, tudu algen ta sabe. Ma ami é ka kes tipu di omi nau. Ami N ta fla ma dja N fase, ma ami N ka ta libra nomi. Ami kusa ki N fase na nha mundu li, si N ka riba oki N papia ki mamai obi, N ka ta kauverdi, el ta mata-m propi. Mi tanbe N fase, N fase, N fase. Ten algen ki ten koraji, mos. Nhos oja li, komu oxi N sta ta da mudjer. Ten algen ku maridu dintu kasa kre deta ku dos omi, ku dos omi. N fika ta pensa, pamodi ku ta fla bu maridu si, oia, ranja un amigu nen kume? É midjor aseta sabi, klaru. Xa ka pa kes asuntu mas di ki si, pabia sinon mudjer ta invira na mi, dja dja mi dja ka ta da mas. Dja ka ta da mas. Si kre ka da nada ka ta fasi. Gosi dja ta bindidu kusa di plástiku pa tudu konku la dja. Ka mo mosinhu ku ta ka tudu kusa ku ta papia no, ma mosinhu ten un kusa ki ta kontisi. Ten omi ki sa ta bazadu konu riba txon di kes tera li, ma ten mudjer tanbe ki ta risibi konu mo besta, mo buru na txada. Oji nho fika xatiadu mi go. Mudjer nta fla nhos un kusa, nho sta li na nha live li propi, ka un, ka dos, ka tres, ka kuatru, ka sinku, ka seis, ka seti, ka oitu, ka novi, mas di 15 sta li propi. Es kre omi so pa es, ma es é ka pode ser so di kel omi. Sta munti makakon li tanbe ki tene munti amiga ta ya ka kume kuazi tudu. Ta kume la na kasa so ka ta kuidal. Ami, ami, ami nka ta nta puru na prison, porque mi nka limia nomi inda. Si N kumesa limia nomi, munta ki nka ta skapa. I mi nta limia nomi tudu ku prova. Mi nka ta, mi si nka ta pui kusa ku prova, es ki ta, es ki ta ba kadia inda. Pamo bu si fala un kusa. Nhos fasi. Não, mi ka ta limia nomi di ningen. Eu, eu sabi ma munti omi ta pui kornu, munti mulher ta pui omi kornu. Kel tudu ki N sabi. E sima N ta fla, verdadi pa fla, munti omi ka tra mininu kumida, munti omi tra mininu kumida. Pamodi ten un monti algen ki ka ta da se kabesa ruspetu mas. Ten un monti algen ki ya ta fase ka un kusa ki N ta fla nho mosinhu. Li na kes tera li, txiga tenpu ki fladu kel-li livru ki da na Bíblia ki fladu segredu bira ka ten mas. Pamodi gosi di nsin, un kalker omi ta sabe ma ten mudjer, el ta da riba un mudjer pa el kume, el ta fase kiston di un kalker manera pa el tra un fotu pa el manda un amigu. Kel un amigu ta fla un pexi ta mori tudu pexi. Anos inosenti nos nu ka sabe fase kusa, nos nu ka sabe kume pa nu kala boka, nos é pa nu kume pa nos amigu sabe. É verdadi mosinha, abo gosta di sin? Ami gosta sin kume mudjer di nha amigu, N ten ki pa nha amigu sabe, pa sabe ma mi ma brabu ki el. Ka sta pa brabu, mi kel mina ki ka ten kabesa. Kel mina ki ka ten kabesa, mosi. Aku ten un relasionamentu ku sta dintu kasa ku un algen, fasi kuidadu pamodi gosi segredu ka ten. Algen modi bu ta oja algen ta parsi ta fla no i en segu ka nu kusa ka nu kusa mas. Pamodi kes omi ku sta ta kume ku el, el ta kume ku otu. El pamodi gosta di si munti algen gosta di mudjer di utru. Ka ta ka ta ka ta kuida di si mudjer dentu kasa, ta kume mudjer di utru. E si ki mudjer di utru omi tanbe ta kume bu mudjer, ta ba ta bai ta ba ta bai ti ki un dia bu ta ta kontra. Pamodi? Pamodi algen na mundu? Pamodi? Ami N sa ta N ta pui mon la konu. Ki dizer, N atxa mi tanbe N ka ta pui konu pamodi N ka da konta. Pamodi? Abo ku ta sta ku ta kore tras di mudjer di algen. Ku ta kore tras di mudjer, N ta N ta buska mudjer di ke ta fla. Abo atxa tanbe ma algen ka ta buska. Na ora ku ta toma konta, toma konta ku ta ku ta ku ta ben pui na kabesa, yo ka pirdi tudu. Nho ka pirdi tudu. Por isu ki N fla un kusa. Ami N ta fla, po ka ten bu vai ta ruspetu, pa bu ka pui prublema dentu bu familia, pa bu ka fika ku burgonha ku bus fidjus o ku bu mães, pamodi ten na redi sosial, gosi di nsin, mosi ten monti fotu ki N ta fika ku medu. Mesmu N ta fla, rapaz, ki fotu ki ta manda algin? Bu sta modi ten ten algin dentu kasa, yo kume, ka bu ta manda algin kama. Ku ta manda? Abo tu manda pa mi, si un ten amigu ku manda, ami N ta invita pa N fla kila ka ta fasedu mo. Non, a ta mandau so pa oia ma mudjer ta pensa so puta. Pa, mosi é tristi. Pamodi imajina un gosi, se manda pa otu algen ki bai ki manda, abo kuma abo imajina ki xoki ki kel omi ta xinti, abo un un mudjer, mudjer ku ta dentu kasa ku ta fasi di tudu pa el, sa ta dita ku mas di 4 omi, na si, pora, si so un inda bu ta bu ta ama fika konsoladu, ku mas di 4, da pidi, da pidi ya sai. Da pé di kapri. Pamodi é dor sen fin. Imajina aí detadu, ami algen manda ke fotu. Sama ten grupu di komédia, sa munti grupu. Ba pur na ki grupu, mosinhu, mi nga ta fla un kusa, munta ki nga ta pensa ma, ma ki nga txeu kili nada engrasadu nau. Nada engrasadu. Segredu ka ten mas. Imajina bo sta detadu, mudjer detadu na sonu, nhos oia kuse ki pode da. Kel algen resebe ke, ke kusa la, kuse ki bo bu ta fase. Na ora nada bu ka ta, bu ka ta, bu ka sabe kuse ku ta fase, moça. Por si bo ta atxa ma sta sabe pamodi bo ta kume tudu omi bunitu bu kre, kantores bu kre, famoso bu kre, tudu bu kre. Omi ku bon kara bu kre, ma bo ta skese di ntu segredu ka ten. Gosi tudu algen ten grupu. Mosinhu pa fla nhos un kusa, nin ka dura li, nin ka dura li, nin ka dura li. N ta fase atenson. Ten un fotu ki ki rola ki mandadu un fotu. Nhos odja ti undi ki algen aves Dios ta bo aves kusa ta kontise ku ta ku ta ku ta xinti. Aves bu ka ta manda pa ningen. Aves bu ta ten tilifoni na mon, bu sta na brinkadeira na tilifoni, aves ta bai. Dja N odja algen ki manda fotu di algen algen normal manda fotu, ki minina é purtugeza ma el ten maridu, el manda fotu nun priti, mos na mexe na tilifoni, N ka ta fla nho pa bai pa grupu, i kel algen staba na grupu. Staba na grupu, na grupu, staba sima di na grupu, oia kel kusa la. Pur isu, ta fla, mosinhu, alén di segredu ka ten, Deus ta kansa ki bo mesmu ku ta fasi kel kusa li. Bo mesmu ku ta fasi. Mi dja, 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 munti mudjer dja mandan fotu, dja manda fotu, ma ka manda pa mi nau. Ave outro dia nunka ta papia, aves na skrebe pa manda pa algen, ta bia ben pa mi kantu, so bon se ki nha propi. N ta konta nha verdadi. So bon kusa ki Vanessa di kulpa ka manda pa bo, ka manda pa bo, ka manda pa bo. No nu fasi atenson ku nos beleza. Nu fasi kusa ku nos beleza. No nu rispita. Manda fotu, sta na grupu, ben fotu. Mas imajina un kusa, mi N fla si, si manda fotu, N fla kaba gostaba algen, N fla si, nho, ih, mosinhu, Deus ta kansa, Deus ta kansa. N fla, Ave Maria, N fla, istu é, si era kabuverdianu, si era kabuverdianu, ta da un kufuzan. Pamodi kel fotu si ba na grupu, ami dja N oia logu, mas logu e paga logu, mas N fla kel li Deus dja kansa, kel li Deus dja kansa, dja manda-m kantu bes. E fla Nelson di Kuba N ka ta manda pa nha maridu, pa nha maridu. N fla kumesa da satifason, nho kuidadu ku kes paranoia la, nho kuidadu, nhos kuidadu ku, nhos kuidadu pake kusa li é prigu, pamodi ke kusa li ka ta kaba. Algen ta manda pa kili, ta manda pa kila, ta manda pa li, ta manda pa li, ta manda pa li, ti un dia algen ta manda pa bu fidju, ta manda pa bu irmon, ta manda pa bu pai. É maguadu, é maguadu. É ton sabi bua ku pe wa djobi, bu raganha pe bu djobi pa tudu konku ladera. Si kre ba txeka okeru. Ma kusa di redi sosial mosinhu é prigozu. Bu ta pidi sin, tudu omi ta pidi, mi N gosta di pidi propi. Mi dja mi dja mandadu txeu, mi dja kustuma mandadu propi, mi dja kustuma un bia propi, mi mina fla mi ta mandan un fotu, si N ka ta txemal, N fla ka ten prublema, na N fla mi pora mudjer bunita si ta pega ta straga, mandan fotu, ka fla ma pa pa manda 500 er, N fla dja, so fotu 500 er, imajina ku pitara ya konta. Se pa N kume kantu nton pa N kume 10 mil la. N ta fika ku fotu la kume se 500 euro N ta manda nha mai ku nha pai nha fidju ta kume un anu. N fla pô pamodi mosinhu ken mundu li ami N ta da munti algen konsedju N ta abri munti algen odju ma munti algen li sin ta raiba tene un monti mudjer ki ta fase kel li ta pensa ma N sabe ten un monti ki N sabe mosinhu. Pamodi kauverdianu é la undi ki más ten odiénsia, la undi ki más ten algen ki ta pâpia, é la ki es ta bai tanbê pa e ba mostra tanbê ma é ka sô es ki é mau, ma ten más mau. É ka sô ómi ki ta pô kornu, é ka sô ómi ki sta mariadu, ten más runhu. Ten, ten mudjer ki ki é kapás di tudu. É pur isu ki N ta fla un kuza, mosinhu, nos tudu na mundu, nu ten direitu pa nu pâpia ke ki nu krê, nu ten direitu pa nu fase ke ki nu krê. ki é bon pa nos. Má ningen ka sta obrigadu fase nada. Mésmu pa bu tene maridu dintu kasa, pode deta ku otu ómi, pa bu ta dexa tra-u fotu pa ómi ke kusa li. É tristi pa kes ómi tanbê ki ta manda. Sô ki ómi tanbê sta maguadu tanbê ku montis ku séna ki ta kontise. Pamodi ten monti ómi ki ka ten dukumentu más pabia mudjer toma através di kusa di mininu. Ten monti ki ya bai, ki ya dexa di bai, ki ya dexa di bai. Ómi tanbê e ta ravolta. Mudjeris tanbê, mosi, mudjeris, N ta konta nhos verdadi. Sa ta poi omi kornu parse más di ki omi pa omi kornu. Uns tempu nga ta un tempu fla nga ta prumenta 20 mudjer. So ki kin sa ma ten maridu. Nhu sai kuzé ta fla nhomu si. 20 mudjer. N fla olá ma ku sta tudu dretu. Fla oi di ki jetu ma ku sta tudu dretu. N fla oi mi nka ta bai ku mudjer ki mudjer ki ten omi. Nau pa sta vontadi mi sta siparadu. Omi ki ten dentu kasa signifika u ke? É mesmu kusa ki mudjer tanbe ta no kaza ta fase kela tanbe. Kela ka so un omi kela mi N pega dja N pega na mudjer ta manda mensaji ta fla algen é na mensaji traison ta ben dja na mensaji mensaji mosi é tristi ta dau kabaku i mudjer kre ka kre perdeu ma tanbe ka ka kre ma ka kre ma é pitada pa fora kre pa tudu kobon ku ladera ma prontu ken ker muitu ten kaba fika sen nada. Prontu mosinhu, dja N dexa nhos. Nhos fika dretu na pas di Deus. Mi N ta fla, mosinhu, oxi N resebe más di 20 mensaji. 20! Dipôs ki N sta na vídiu li sin, un monti algen dja manda mensaji. N monti dja N ka papia pa N dexa bu ta bai. Mosinhu, ami, si kre bu deta ku 10 ómi, ka nada ku mi. Sô ki N ta fla nhos pa nhos toma kuidadu, pamodi dia ki Deus kansa, Dia ki Deus kansa, ki Deus dja kansa ku pegadu, mi N ka ta kre, mi N ta kre pa pegadu pa nhos sipara pa tudu kaba. Pamodi ten algen ki ta fase di tudu, ta didika, ta fase tudu kusa pa bu sta, pa nhos sta dretu, bo ta fase so merda. Dia ki e da konta, ki e da konta ki rebenta rostu, é mesmu ki ta kontise ku omi ki ta kontise ku mudjer. Ma é un kusa mutu tristi, é un kusa mutu fatela, ma é duedu. Pamodi nton é un kusa, nho, mi ki ta fla nhos. Gosi ki N odja vida di algen famozu é modi? Gosi ki N odja vida di famozu é modi, mosi? Mi bu ta resebe tudu algen ta kexau si prubléma, ma ningen ka ta kexau di kel ki el ta fase eradu. Nho diskulpa! N ta fla, nho N ta torna fla, tudu algen ta kexau kel ki bo ta fase. Kel ki bu omi a ta fase. Ma kel ki a ta fase, ki a ta deta ku do mudjer di un bes, ki a ta sai di kasa, ki a ta bai ta rabenta se kadiau pa truka un kuladera, ki tene mas di 4 omi pa fora, kel ka ta txoma-m pa e fla-m pamodi. Nho fla-m pamodi go. Pamodi ka ta konta-m tudu ke merda ki ta ku ta fase. E so kel ki ta so kel ki ta ki omi ta fase eradu, nho ta txoma nho ta fla-m. Ma kel ki omi kel ki nho ta fase eradu, nho ka ta fla-m. Es ta guarda bo de ku faka, ke sabe ta mata bo de ku. Koitadu ta ta fase eradu, ta manda mensaji Nelson, nha maridu é keli kela, nha maridu é keli kela, keli kela, keli kela, keli kela, keli kela, keli kela. Ah, prontu. Ma pa fla Nelson, mi tanbe N ta fin di simana N ta sai, N ta dita ku amiga, ma N ta dita ku otu omi na otel, keli kela, keli kela, ma kila ka ta fla. Kel-li ka ta txoma pa el fla. Kel-li ka ta txoma pa el fla ningen pa N sabe tanbe ma es tanbe me ta da, me sta da pa truka un kla. Ke é verdadi ma mudjer tudu ki ten omi ntu ka sai mon si é poku ki ta fla ma e tene. Mi dja N pega mudjer ta fla ta fla ma e ka tene. Ta fla ma e ka tene, ma e ka tene. Pamodi mudjer aki fla un omi ma e ka tene pamodi sa ta pensa pensa da omi bu papia ku un omi mudjer ten omi ntu kasa e fla ma e ka tene pidi pidi kusinha dja un kualker pidi pidi pa pidi pamodi mudjer di la dja sta traison dja ten un monti mudjer ku ta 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 kondena algen ki ta trai algen ta kondena algen ki ta fasi kusa eradu pergunta kantu bes ke fasi pamodi algen ki ta txoma mudjer di puta Omi ta txeu di bandidu? El é memu. Mudjer ku tu ta ta fla ma kel-la é bandida, kel-la é isu, el é o mesmu. Algen ku tu ta fika ta fla, nau, el ta pô kornu, e bo ta pui tanbe. Mo ku sta mi ta pô kornu? Pamodi el ta ku bu omi? Pamodi el ta ku amanti? Hã? Nton, mi N oja ma algen ta kondena mudjer ki ta trai algen, bu ten diskubri más di 18 omi ki tudu pa tras di kunpanheru ku ta bu ta pega ta sabe tudu ta ben. Nu ta intende? Pamodi gosi di segredu ka ten. Ka nos omi nos é ton porku nu ta papia. Bu ta ta ponta dedu. Mi kusa mi kusa mi kustuma sta mi sta mi sta ku algen nu sta ta fla sin ta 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 sa ke ta kume ke mina la. Pa no ka no gosta di papia. Muita algen gosta di papia. Porque muita algen gosta di papia, muita algen gosta di di djobi na karera di kel otu, ma na di se ka ta djobi. Ta tene mas di 10 omi pa tras ta kume, abo ka pode kume, omi ka pode kume. Omi tanbe ta te pode tene mas di 200 mudjer ta kume, ma mudjer ka pode kume pamodi di mudjer tene kadiadu trankadu. Mudjer ten kadiadu trankadu. Bon genti, nhu fika dretu pa mudjer oxi dja N ta djobi ben dadu, ka dja ta txera bes. Nha na yon ben dadu. N ka ta da so omi man no. N ka ta fla tudu verdadi pamodi gosi di nsin mudjer sta ta baza omi konu mal di ki omi pa pui. Mal di ki omi pa pui. N ta fla nho verdadi. Dja nho sta ben fetu kusa ki N ka ta fla. Mudjeris ka tene mudjer aki ta pu ka ta ta mal di konu mudjer ta pu ma faxi pui mudjer so kontra ku omi fla ben toma. Dja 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 omi é pa nu boka pa nu oferesi pa nu keli ki pa nu kela pa nu poi ladu. Mudjer ta sai di nsin ta sai ta ngana ma ta trabadja ka ta bai. Sai ta rabenta ta bai deta na hotel ti farda ben. N da konta na un monti propi. Ten un monti omi ka ta pasa mal. Ten un monti ta pasa mal na txada. Ta lamanta ba trabadja ka ta bai tardi ta na hotel ma so txiga kasa ta txiga i ta grita ku omi ta sanha keli kela sta fartu. Ta fartu. Kaba go na hotel fla pa amanti sa ta da Ku tudu kobon ku ladera dintu kasa playa ka ta da. Pronto, xa ka manda kizi. Xa ka manda kizi pa nha mai. Pamodi nsta li te bruki. Nben oi li no ke omi matadu. Sa ta kasa go. Nha pape ti fomi eran. Ma oxi nda munti mudjer fedadu pake mudjer tambe ka ten burgonha no. Ta manda mi Nelson, ami nha maridu ka ta minha kumida. Ma be fla ma nga ta ma ta baza omi maridu ku kondu ku amigu ka ta fla. Mo ta sai mo ta durmi fora kasa ka ta fla. Skese. É bon pa nhos. Nhos fika dretu.